Lai-atpa khat in ah bang ci hiam cih leh, hih leitungah na thak, na thak i cih hang a thak khat zong om kei ci ahi. Hello, David Pitching YouTube channel panin Jesu min tawh muang ngiat ing. Ka YouTube subscribe neksak nai lote neksak unla, hih YouTube channel panin ah Pasian thungenna sermon hoih nono kong post khe ngiat ding hi. Lai Siangtho sungah a gen dan dan ah a paipai hi lel hi ci. Gentehna in ah Israel le Gaza kikap ci leng, tua Israel le Gaza a kikap pen Zephaniah a lian 2, Zekhariah a lian 12 na gen mawk ahi. Hong zui mai uh leh, Gaza khuapi pen cikhuk suak ding a, gancinna in kinei ding a, mi teng lo ding hi. Jerusalem a nawk kha peuhpeuh suangtum sui kha tawh kibang ding a, tua pen Zephaniah a lian 2, Zekhariah a lian 12 na. Gaza le Israel nunga a kikap ding pen Lai Siangtho sungah na om hi mawk. Tua ciangah Jerusalem a nawk peuhpeuh pen suangtum sui kha tawh kibang ding ci. Gaza khuapi pen tungvut le vaisuang mah tawh. Tua le Iran ten nawk leuleu. Iran te zong ngawnsa het lo ding ahi ve maw. Jerusalem a nawk kha peuhpeuh suangtum sui kha tawh kibang ding ci. Tua ciangah na tel dingah leitungah a thak khat zong om lo, Lai Siangtho sungah dan dan ah a piang hi. Mailamah zong Lai Siangtho agenda bangah hong pai ci. Tua ahih manin Lai Siangtho pen na up kei leh nang Lai Siangtho dan dan ah leitung a paipai hi mawk in ah, Lai Siangtho ah i kingak a kul ngiat, Pasian kammal i up a kul ngiat. Amen. Tun gentehna khat hong gen leng, Paunak a lian 5 a neu 1 panin ah 11 ahi zongin ah, Isaiah a lian 26 a neu 20 ahi zongin ah, Zekhariah a lian 14 a neu 12 ahi zongin. Hong zui mai uh leh. Paunak a lian 5. Paunak a lian 5. Na pulak bo maw, Pasian kammal bel pulak nei, Paunak a lian 5. Paunak a lian 5. A neu 1 pan 11. Numei khat na pom leh meikuang pom tawh na kibang ding a. Meikuang pom tawh na kibang ding a. Damdam gawng semsem in. Na khuhkiat tawh na si ding hi. Tua numei in a natna mi tampi lawh ding a. Tua Lai Siangtho lian ci ngaihsut leu cin, numei khat na pom leh natna ngah dingin damdam a gawng semsem in si ding ci ahi ve maw. Tuate tua numei in ah a natna pen mi tampi tak lawh ding ci ahi ve. Na tel thei uh hia, tua natna bang natna hi tam? Bang e? Gen mang o, gen mang o. Thusuak te dan a im ken. Gen khian, gen khian im ken a ci dan maw. Khat beng gen la ning e. Numei khat na pom leh meikuang pom tawh kibang ding. Damdam a gawng semsem in si ding. Tua numei in a natna pen mi tampi lawh kawikawi ding ci. Paunak a lian 5 na ah. Bang natna hi tam? AIDS. Na hak man lua. Tua hi bek ka ci. Na upmawh khat gen bek leu ci a man hi ve aw. AIDS pen numei tung pana kilawh hi ven maw? Ai na le. He ci o. Kitua ci lang nuam ei guai. Numei tung pan kilawh hi ven maw? Damdam a gawng semsem in bang ci? Si. Tua numei in a natna mi tampi tak lawh maw lawh lo? Lawh. Tua hi ciangah leitungah AIDS natna hong pian teh mi tampi takin ah natna thak khat om ci. A yang a thak hi lo, Lai Siangtho sungah a gensa. Na telsiam uh hia? Tua leh Covid natna e leh. Covid natna pen 2019 hong piang hi ven maw? Isaiah sungah na gen ahi ve. Hong zui uh leh Isaiah 26. A neu 20. Pasian hehna panin na suahtak nadingun inn sungah tum unla, kong kikhak nel un. Bang pan suahtak nading ci a, Pasian hehna pana na suahtak nadingun inn sungah tum unla kong kikhak nel un a cih teh lockdown a gen ahi ve. Isaiah in ah lockdown na gen. Tua pen cik teng tung, 2019 ciang hong. Tua hi ciangah bang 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 hi ta leh leitungah na khet mi nop leh Lai Siangtho na sim kul hi. Amen. Amen. A beisa zong pa, mailam ding zong pa, tu laitak zong pa ahi ve lai a mataw. Ahi na leh, tua ahih manin Covid natna hong tun teh a thak hi tuan lo a, Lai Siangtho sungah a gensa hi ci. Tun mailamah a kilunghimawh mahmah khat om in. Hih Zekhariah a lian 14-na. Natna khat cian lai ahi ve Lai Siangtho sungah a kigen natna khat. Covid tawh a suakta teng lunghimawh kei vo, khat cian lai. Nupi pawlkhat bangin teci bangin kei ka hehna suak pong ahi ve. Halleluiah. Covid natna hong tun ciangin ah, ko innkuan in zong Late 91-na sim pah ziahziah in ah, ka vengte bang thum si ko si lo. Halleluiah. Sai li bang om le kei ka kap no pawl hi leuleu ta. Tua a vengte si, aman halleluiah cih zawzen tua sawm, tua a si teng pen Late 91-na thei lo teng hiam? Mataw. Ahi na leh, a thungen lo teng hiam? Ei mi limlim pen i lungsim a man loh dan. A thuak teng pen a mawh nei teng sa. Na sang siam uh hia? Sang siam hia? Tun i pau dan zong laih ni maw guai? Bang ai ta i pau dan? Guai, khut nei lo tampi lakah en khut nei, halleluiah na cih zong a nei lote a dia zang nop lo ai ve. Amau zong Pasian bawl hi lo maw le? Ai na. Khe nei napi a, a ding thei lote lakah Topa nei hong ding thei sak ci maw? Li phiatte khong nuam dia ia tua. Nang lungdam kohna. I cidam hi, lungdam hang cih suk lel din mi tawh kigen tehteh. Amen. Amen. Gentehna, i pa mah nasem pawlkhat vom bekbak Pasian ei bina te ei vom bekbak lo ci mawk le ciang maw zong Pasian bawl hi ven maw. Tua hi ciangah amah pa khuan khatah a vom om e, a san om e, ai na. He ci uh. Tua amah a yawng tuamtuam om e, ai na. Leitung i cih pen a pai thei lo om e, a pai thei om e, a vekpi a Pasian pa khuan hi e. Amen. Pasian in a kikim aw kikim lo? Kikim ai cia mi tawh kigente a nang Pasian phat se lo ding. Nang le nang kigente a Pasian phat ding. I tel siam hia? I lungsim zong man pha lo deuh zel ka cih tuate pawl hi. Hih lai-a Lai Siangtho ka cih pen hong zui ua le. Hih natna hong tun ciangin. Na kam ka pau o, hih natna hong tun ciangin. A lam pai kim lai. A sa muat ding a. A mitte uh tolhkhia ding hi. Bang ci ta tua natna pen a lam pai kim lai. A sa muat ding in a, a mit tolhkhia ding cih pen no bang natna hi ding a lamen nai uh a. Lai Siangtho siamten nuclear natna hi ding hi ci. A lam pai kim lai a sa muat ding cih mawk pen manlang lo mahmah hi ven maw. Ai na le, a lam pai kim lai a sa muat ding, a mitte uh tolhkhia ding cih pen nuclear natna hi ding hi. Tua nuclear natna pen tun leitung thu na en uh leh na mit uh na vaksak pak uh. Ukraine le Russia pen ni thum sungah Russia in zo ding a cih pen tun kum nih val ta. A zo na? A zo na? A zawh loh bek hi loin Russia te teng thum le a langval si hi. Ukraine te 45,000 si hi. A lawmte pen taihsit hi in, a huate pen khansit ahih cianga taihsitte tam si zaw tham e. Teng thum le a lang le teng li kikal Russia te a sih takte. Tun amau a nuclear longal a suan ding dang khat zong om lo. Nuclear longal suan ding dang khat zong nei lo ahih ciangah Russia tenah a nuclear khempeuhte uh zat lian dingah a sen tenah a koihteh tunai-a thupiang na za uh hia? Russia kumpi luipa in American kumpipa in bang ci ta, ni 50 sungin kilemna na bawl kei uh leh a cih takteh Russia kumpi luipa in ko pen Iran te dan hi lo hi ung, Gaza te dan hi lo hi ung, ni khat na ci a, ni 100 na ci zong ko a ding kilamdang kei a cih teh tun nuclear a pua tembaw, zingoh tembaw nih Russia tawh kinai penpen tuipi tawngah American koihsak ahi ve. Tua hi ciangah leitung pen nuclear gal a kimaingat hi ei guai. Tua nuclear hong piang lian hileh khua khat a zansak thei, gam khat a zansak thei, leitung bup a zansak thei, amau a sensenah a nei ahi ve. Tua ahih manin hih lai-ah tua natna hong tun ciangin a lampai kim lai a sau muat dinga ci. I telsiam hia? Hehpihna tawh zui lai uh. A lampai kim lai a sau muat dinga, a mitte uh tawlkhia ding hi. A lampai kim lai bangci ding? A sau muat ding, a mitte tawlkhia ding. Tua pen nuclear hong kizang leng tung ngei. Lai Siangtho sungah natna nam thum a gen pen hih nih tangtung khin, hih khat bekin cial lai ahi. Tua pen tunah leitungah a kivauvau ta uh ahi. Tua ahih ciangah tu laitakah ganan tuatten maw guai, aman le aman lo bel ken zong thei kei inah, Pasian bekin thei in cin, Lai Siangtho zong hi tuan ken. Ahi hang ganan tuatten a genna khat hong hawm sawn leng, leitung bup galpi masa pen, hih leitung bup galpi masa pen bang ni-a piang hiam cih leh, 28, kha 7, 1914-a piang. Leitung bup galpi nihna pen bang ni-a piang hiam cih leh, ni 1, kha 9, 1939-a piang. Tuate Ukraine le Russia kikap ni pen bang ni-a kipan hiam cih leh, 24, kha 2 kha, 2022-a piang. Na en leu cin, taihsai maw, taihsai muh. Hong gen nuam le leng Lai Siangtho lian bel hi kei. Leitungah galpi masa pen hih ni-a piang. Galpi nihna pen hih ni-a piang. Ukraine le Russia kikap pen hih ni-a piang. Tua pen ganan tuattenah a na tuat cianga, 28 le 7 gawm, 7 le 19 gawm, 19 le 14 a gawm cianga, 68 ngah. Tua mah banga hih khat le kua gawm, kua le 19 gawm, 19 le 39 gawm cianga, 68 mah ngah. Tua banah hih 24 le nih gawm, nih le 20 gawm, 20 le 22 gawm, hih dana gawm cia 68 mah ngah. Tua hi cianga ganan tuatten Ukraine le Russia kikap pen galpi thumna a kipat nin kiciamteh kha ding hi cia lametna a nei ahi ve. Na sangsiam uh hia? Sangsiam hia tua ka gen dan? Tun hi ciat leu cin, Senten Russia hu,မြောက် Korea ten Russia hu, Arab gam khempeuh in Russia hu, G7 le Europe gam khempeuh in Ukraine ah galphualsa. Leitung bup khen nih kisuah a, galmai-ah a kineihna lian pen Ukraine le Russia a kineih ahi ve. Tua hi ciangah hih lai-ah Lai Siangtho sungah a gen pen hong tangtung lah lo ding hi a kici hi ei guai. Tua mana tu sunah ken kong hopsot nop pen bang hiam cih leh, i tenna leitung kip lo, kip lo limlim. Hong zui uh leh, Hebru lian 14. Kha bel a, Hebru lian 13, a neu 14. I tenna leitung kip lo ding a, bang kip lo ding ci a, leitung kip lo ding ci. Guai, tua kei giahna bang bel a that gukna ah pancian khong kikoih hithiat in, tuibualna khong kikoih in maw. Khat veng hawh to ve ua zong. A limlim in. Ciah khit leng no lak kuaman lutsak lo dia. That gukna ah pancian khong bual khong kikoih zihziah. Hihte khong e, en ve ua. Kip mahmah le kilawm mah taw. Ai ang leitung a kip loh zia ding pen. Nungak Malia zillin pen bangzah tawh ling ai ta? 7.7. March kha 28 hi ven maw. 7.7 tawh a lin pen. Taekwondo thatte lei sungah that thumthum tum suk heuheu hi ve aw. A lamdang dan. Lampi khangkhamte ah meikhu pusuak in, pawlkhatte ah tui pusuak. A bawlpan susia nuam peuh le a haksat loh ci ta. Ngaihsun lecin tun leitungah ei Kawlgam bangin i thuak bang teng ai ta, Nargis Muay Thai. Gam khangtoten tua zillin khawng, huihpi nun khawng a dal theina. Hong dawk uh le a dal theina. Huihpi dal thei om lo, hong nung ding hi cih bel thei. Zilling ding cih zong thei. I Kawlgam ah bang nasa ten a thei ahi ve, hong hilh. Ei a ten mi patau lo kha le ci gen ngam lo. A patau lua sang si mai hen ci khoi mai lo. Hilh khol patau lo dei te. Nargis Muay Thai zong nasa ten hong hilh khol. Tua zillin zong hong hilh khol. Deh taka zin a lin pen tun ta in a cian lai teng bang khang kawikawi hi ven tua. Kua teng ngam mawk dia tua. Inn le lo na khempeuh kang ding, Topa hong pai kik ni ciangin bangin na mang nawn diam na hauhna teng. La phuakte na phuak. I neihsa khong bel a manphat loh dan maw guai. July kha 30 ni ah Russia ah 8.8 zilling leuleu ahi ve. Hih lai kong tun khit zan diang mah taw. July kha 30 ni ahi na le 30 ni. Russia 8.8. Tua 8.8 nung ahih ciangin Aussie tuipi gei ah, hua America tuipi gei teng, Japan tuipi gei khempeuh tsunami a lam ging ziahziah ahi ve maw. Tsunami piang thei ding hi ciah a lam leitung bup ah tuipi gei teng a lam a ging ziahziah. Hih leitung in a hoih lam manawh ding na sak le siat lam a manawh nawh. Gitlohna khang semsem. Ki-itna kiam semsem. Tua kawmkal ah ei a nungta liliai. Ei manin lai-atpa khat in bang gen hiam cih leh, leitung a hoih nadingin thu ngenngen nawn ken. Nang thunget bangin leitung hoih semsem leh Lai Siangtho tangtung ngei lo ding hi ci. A man dia guai. Man na zau hia? Leitung hoih nadingin thu ngenngen nawn ken. Nang thunget bangin leitung hoih semsem leh Lai Siangtho tangtung ngei lo ding. Bang hang? Lai Siangtho in ah zillinna hong piang ding, gal kidona hong piang ding, ahi na, ki-itna hong kiam ding, nam khat le nam khat hong kido ding, tuate gam khat le gam khat kido ding, tuikhang lianpi teng piang ding. Tua ciangin ka hun nai hi cih thei un cia cia. Ei kiging khol ding. Amen. Tua ding a tu tungin ah hong sungkhia nuam ngeungau kai ve guai. Amen. Zilling en kham thei khang mah taw. Mah taw. Huihpi nung kham thei khang. Piang hen. Lai Siangtho agenda bangin piang hen. Ka tuah khak ni ni in a kei a piangthak hi. Halleluiah. Na sang siam uh hia? Tua mana lai-atpa in ah kiging khol in ci mawk ahi ve. Kiging khol in ci. Topa mimal kim hong hopih ta hen. Amen. Ute naute, Lai Siangtho in a gen khempeuh a tangtung lo om kei a. Nam khat le nam khat a cihte Israel mudah teng tawh Israel teng kidodo. Gam khat le gam khat i cihte tun ngaihsun ve ua. Sel le Taiwan, Russia le Ukraine, Myauk Korea le North Korea, leitung bup India le Pakistan. Lawmte a neu a gol cih bang lo. Nuclear neite kaih ciang kikihta lo uh ei. Tua ahih ciangin hih leitung pen hong zui uh leh, Hebru lian 13, a neu 14. Hih leitungah a kip ding khuapi a om kei hi. Khatvei lai, a nung ciangah hong kilang ding khuapi a zongte i hi hi. Bang ahih ta ei zon pen a nung ciangah hong kilang ding khuapi. Hih laitak pen kip lo ding, a leitang mahmah zong kip lo ding khat, a nihna nang mahmah zong kip lo ding nih. Aina le, aina. Laibungah ka siate khat un, "Sia aw, laibung ka pai leh," ci. A laibung khawng na mu leh na thei siamsak pah ko la. Ko evangelist table ka tuah teng hong gengen hi peuh lel in maw. Laibung ka pai leh Peter kum 81 in ah, "Jesu pai ding na cih cu ka neu a kipan hi, tu dong lang pai kei," ci. Tua leh ka siapan, "Pi, nang kum bangzah pha?" ci. "Kum 80," ci. Ka siapa zong khuak tai sang. "E maw pi, Jesu pai lo hang nang pai hak kei ni teh," a cih leh pauh lian ci bil mala. A Jesu zong hong pai leh zong hong pai thei. A Jesu pai ma zong ei zong pai thei. Hi mah lo hia leh? Tua ciangah a thupi penpen sih khamuan i neih mah nuam ngeungau hi ei guai. Amen. Sih khamuan i neih hiam mah tawh nang le nang na kidong leh. Kei bang nungah Zangkongah Sia Suan Paute kiangah crusade ding ang sam inah Zomi lasiam teng tawh kithuah ding hi se ai, tha ngah dan pen. Lelente, Khupite, ya, Idol Mungpite nupa, Tengkhaite, Rebecca Liannute a len mah hi. Lasiam teng na kaikhawm uh, kei thu gen ding, amaute la sa ziahziah ding, tha ngah lua, Kawlpi pan a vanleng tawh leng, minute 15 leng pan a lamdang dan, ka bil uh na cih taka na. A vanleng ging kilamdang lai lo, ka bil uh na lua. Ka gei a numei khat pen, "Sia, tua zang na zo le kei si ngam mai," ci kei. A tua za bilna pen a vanleng na sim tin, chu chin tang khat te kong ho. A tet ke si dan a tua thiam thei. Hi na muam bo, ci piupiu ai ve. Chu chin tang khat te dam zo diam bel thei lo. A gamdang khawng mai le bel oxygen khawng ke zuahzuah mel zong thei lo mah tawh. Ei a te bel chu chin tang khat ta khawng. A gamdang vanleng khawng zui leng bel zong i sih le zong luangman cih khawng a om lai in, i Kawlgam ah la kua luangman om lo mah tawh guai. Ke peuhmah leng bel bye bye hong ci lel ding ai. Myo a ti ta den khawng na gen lel ding in. Kali miu mah yang kong miu do lai pa tua do. Khi de tua za kia i peuh ci lel ding in a. Mah lai hi mawk in a, tua ciangah amau emergency hong genkhia in, i vanleng hoih lo ahih manin Manliah tu phot ding hiang ci maw. Minute 20 vanleng lai kul, a tua kikal bang ci ding. Tua laitakah ka lungtangah a om pen, mual tungah ka si a, vanlai-ah ka si a, tuipi sungah ka si zong sih khamuanna ka nei hi. Amen. Amen. Na tenna leitung kip lo ahih teh sih khamuanna pen a masa penpen a nang na foundation ding. Halleluiah. Na neih nai kei leh zon ding. Na neih nai kei leh kan ding. Sih khamuanna neihsa a sem ding, huihpi nung thei, zilling thei, inn cim thei, si thei, accident thei, aina le, aina le. Tulaitak bang i Kawlgam ah pen a nanate sang a vakvakte si baih zaw. Hi sa lo maw no. Ken bel ciamnuihna gen in, nidang lai-a cina a si dingte pen lupna tung kikhoi kholkhol in mataw, i u i nau teng bang tawh khoi in, a tanau teng bangin vok bang na ma zonzon zawzen in mataw. Tua a cikpi nangawn in, a vasa nangawn in, a u a nau teng na kihil khol in, gospel na ma pai in. Hi mah lo ia le, a va sukduk khawng, a va ak khawng, gospel na ma pai dipdep in. A khoite bangin upmawh sang zekai sa zaw. Zong a hih ding le hi mengmeng le. Ci kei dep zekai sa kei. Upmawh sang zekai zaw lai. Tulai-a te pen tua dan om lo. Vak deng sa le tuni vak hong tung lo. Kal leng a luang teng 30 tong tan vo. Hi ziauziau. Tulai-a misite pen cikpi nangawnin thei man lo hi ve. Zuza vaza nangawnin thei man lo zah dongah a manlang khuahun aih cianga, ute naute, i omna munah a masa penpen sihkhamawhna ei a hi ta hen. Hong zui ua le, Obadiah lian 1, a neu 4. Ka hun a nai ciangin aksite tungah buk kitom ding a, ahi zongin ka beng khia veve ding hi. Koi lai-ah buk kitom ding ci ai ta? Aksite tungah ci e. A kitomna hia leh? Kitom dekdek e. Gen o guai. Na khut sungah phone uh a leitung khempeuh a om hi e. I et kibang lo khawng ai tam. TikTok khawng cawn hia lo hia leh? Aksi tungah buk a kitomna hia leh? February kha 18, 2021. Aksi tungah NASA-te tung khin ai ve. Tu laitaka tua space a kici maw, space. Elon Musk i a space-te aksi leng suak ve ei pau in maw. Tua space-te pen a hat dan New York le England kikal pen 747-te a len cianga nai 20 le nai 4 a leng pen tua space-te nai lang bek leng ci. Tua tawh aksi tungah a kau pen kha 7 leng. Ngaihsun pah uh. Na mi theu hia? Kha veng ge lai ning maw? New York pana England kikal pen 747-te a len cianga nai 20 le nai 4 a leng pen tua space aksi lengte a len cianga nai lang bek leng. Tua zah a a ha space tawh aksi tung a len uh pen kha 7 leng sun le zan. Tua aksi tungah tungin tun zingsol tungah 2025 ciangah passenger 100 kahto ding. A utna mu le letmat kiphiat thei a ci uh hi e leitungah. Tua khempeuh in ah leitung pil semsem cih hong lak loin Jesu nai semsem cih hong lak ahi ve. Amen. Na sang siam uh hia? Leitung pil semsem cih sang Jesu hong nai semsem cih hong laklak ahi ve. Tua le khat hong gen lai ning. Hong zui uh leh Mangmuhna lian 13, a neu 16 pan 17. Tua 666 in ama lim tawh a kibang milim khat bawl ding a, tua milim pen hu kimuamin Pau thei ding a. Milim bang ci ding ci a. Tua 666 pen hih Mangmuhna 13 bup na sim leu ci. 666 sungah hu kimuam dingin pau thei ding ci maw. Tua le tun milim a. He. Dang vau le. Milim a pau hia tun? Bang e? Pasal khemna tio. Pasal khemna bang ai ta? Nga, lawm ngang nu ci ngam lo ma. Tua AI te. Milim sungah kithuahte pau maw pau lo? A pau bek hi loin thu kidong thei. Aina le, ngaihsutna nei maw nei lo? Nei. Tua pen nang sangah pil zaw maw pil lo zaw? Pil zaw hi. Khatvei ni bang ka mek le Kawlte khat na khel tak kisa. AI thu dong. Me nong lai cik te si ding hiam? A AI ina a ti a cia do ma piau tat bu. Ti ti cia cia ma piau tat bu. Tu laitaka AI na cih teuh, i cih teh pau thei, saingak thei, na sem thei. Tua pen tun nau a pai dinga kibawl lai ai ve. Nau a pai thei dia kibawl. Pasal khat tawh omkhawm dingin nau pai thei ding. Tua zah dongah a kibawl pen 666 milim sungah a kiguang ding power tun a piang ta ai ve. Na sang siam uh hia? Tua ciang leitung pil lua cih sang Jesu ung nai lua cih na tel ding thupi. Amen. Tua hi cianga tun ong zui ua le Mate lian 24. A neu 32. Theite a hiang menga a teh a nuh ciangin khuakhal a nai zo hi. Bang cei ta? Bang ci nang nang zo za. Bang ci a tek sia laka tentan piang bang sak kei nei. Bek in phiat. Ong zui ua le Mate lian 24. A neu 32. Theite a hiang mengin a teh a no ciangin khuakhal a nai zo hi. Bang ci ai ta? A pat pan ci sam ve guai. Malaysia bel thei mangngilh sam khang mah taw. Aussie khong, US khong tentan i piak teh a haksat mahmah na. A tate hong thei thei nawn lo. Theite i ciang amau thei lo. Zekhe thei thek kung ka hi, a thei thek thei lo. India lam bang tentan pia leng a nawngkai tuan. Galkap bu ci leng a bu thei lo. Mawtaw thei lo. Theite a hiang menga a teh a no ciangin khuakhal a nai zo hi. A gen nop pen bang ai ta? Thei a cihte Israel. Thei a cihte kua a? Israel. Lai Siangtho sungah thei a genna le Israel a gen ai. A gah lo thei kung kisamsia hi. Lungdamna thu a gen nuam lo Israel te hehpihna kipeihsak. Ai na, tua a gen nuam ai. Tua theite a hiang meng a teh no a cih pen bang hanga thei keu? Tua a thei keu pen ong meng kik ci. Bang hanga keu ci hiam cih leh Israel tena Jesu a thah laitaka amau kiciam maw kiciam lo? Hong dawng uh, kiciam maw kiciam lo? Hih pa sihna hanga gimthuakna a om le ko le ka suan ka khak tengin thuak nung ci ven maw? Tua kiciam thaman pen Israel ten tu dong gal nei den. Tua hang ai ve amau. Tel tuamte ci hang en huai lo ei gal nei den. Tuate lakah a nasia mahmah pen Hitler in tan 6,000 that, teng 60,000 that. Tua ciangah kumpipa Titus in teng 10 bang that. Tua gal a tun ciangah amau leitung bupah gal tai-ah kithehkek in tua pen Lai Siangtho in theikeu ci. A kitel dia? Kitel maw? Gal tai-ah a kithehkek pen. Guai, Tahan a tawm khat hong kikap zong tai ngeingai sam hi ve. Aina le. Aina. Tedim tawm hong kikap zong tai hang a. Madaw. Tonzang tawm hong kikap zong tai sam hi ve a. Amau ah tan 6,000 kithat. Teng 60,000 Hitler in that. Tua ciang kumpipa Titus, Rome kumpipa Titus zong puk sisak teng 10 mah. Tua ciangah leitung bupah Israel teng gal tai-ah kithehkek mang tua pen Lai Siangtho in theikeu ci. Topa dong telsak ta hen. Hong si ua le tua a galtai Israel te. Na pulak ua guai tua a galtai Israel te. Ni khat ni ciangin a gam zuanin hong ciah kik ding a. Ni khat ni ciah gam zuan a bang ci dia a? Hong ciah kik ding tua pen Lai Siangtho in theite a hiangmeng a tehno ci. A kitel hia? Tua hi leh tun Israel te a gam a zuan maw zuan lo? Zuan zuan tai ve. Tua Gaza tawh kidona di bekbek a zong hon khat ciah hi ven maw? America khawng pan ciah ziahziah tai ve. Europe gam khawng pan a ciah ziahziah. Tua pen Lai Siangtho tangtun na ci. Theite a hiangmeng ta a tehno ta. Leitung khempeuh Lai Siangtho dandan a piang hi vo guai, na um a na um kei zon maw? Amen. Na tel zo li uh hia? Hong zui ua le theite a hiangmeng a, a teh a no ciangin khuakhal a nai zo hi. Tun a hiangmeng maw meng lo? No maw no lo? A gam uh zuan maw zuan lo? Zuan kik e. Israel ten a minamte leitungah zong kawikawi tun a muh uh leh a gam uh a ciahpih. Tua pen UNO thukim ahih ciangah leitung bupin khaktan thei lo. Gentehna hi Malaysia gamah a mite uh a muh leh a gam uh a ciahpih ding. Malaysia kumpi in khaktan khuan om lo. UNO thukimna. Hi zen ahi ve Pasian kammal pen a tangtun dan maw? Pawlkhat bangin ei Zomite bang Manasseh suan hiang peuh ci mah. Hi leng bel UN kat kul lo a leng ngeingai ding hei la dan. Na kium uh hia no? Israel minam hi din na kium uh hia? Hong dawng sam ve ua. Na lungsim ah la khat om ngel. Na kium uh hia? A bang cia kium lo? Ei neu lua e. Cipong hel. I mel i san pek kei e. Tua bang om sam kei e. Vok sung pan a pi khat sung pan zong a neu deuh mah mi e da. Kei bang ka ki-up lohna bel khatna ah Israel suante Jakob pana a khelpi guh kimek tem. Ei a om lo tua maw? Khat. A nihna amau numei peuhmah a naubu honsa om den ci bawk. Note pung unla khang unla cih thupha ngah ahih ciang a naubu kihonsa hi den. Ei a pen tua om lo. Tua Israel te a gam hong zuat ciangin ah theite a hiangmeng a teh no a, tua ciangin ah khuakhal a cih pen 666 a nai zo hi. Tua ciangah theite a hiangmeng a teh no ciangin khuakhal a nai zo hi a cih pen Israel te a gam uh hong zuat kik ciangin 666 a nai zo hi. Tua 666 a tun ma ah rapture a tung ding ahi ve guai, rapture a om ding ahi ve. Tua ciangah tun 666 pen tom gel leng a kong a the tawmtawm om ahi ve maw? Ai na le, ti Kawlgam bang Ooredoo SIM card om ai ve. Tua pen a bis te tawh na kihong nop le, guk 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 mek kul ai ve. Ai na, ya Malaysia zong 666 an sai khong ci mang mataw, a nambat pawpaw ta ai ve. Tua i ciangah tua ong a kong a the ong tun ma in rapture ong tung ding ci mawk a ciang. Rapture pen bang zah taka nai ding hiam? Na kiging nai hiam? A baihsan na om hiam? Cih tu tunga i thupaipi hisak ding ei ve guai. Amen. Amen. Sia Kam Hau bangin bel teek man kei ning a ci siusiau ai ve. Ka teek mana rapture tungin teh leitung pianzia, Israel te pianzia, Lai Siangtho ka et teh teek man kei ning a ci siusiau. A piang ding thu bel Topa khut sung om ci ni. Ai hang na kiging nai hiam tua? Nang lam pan tua na tavuan maw? Amen. Amen. Tuate khat hong gel lai leng. Hong zui uh le guai. Jeremiah a lian 30. Jeremiah a lian 30. Tua bel a nambat, a ua tel lian kengin maw, dente ka ai pekah om in cin, denteng nung pian ingin ah. Jeremiah a lian 30na ah, a neu 31 mah hi kei, 30 i ngel in ah, denteng peking ni. Hih lai-ah a gen khat hong zui sin ua leh. Ka khuapi pen ama omna munah ka koih kik ding a. Ka khuapi pen koi lai-ah koih kik ning ci ai ta? Ama omna munah koih kik ning Pasian hi ci ai ve tua pen. Tua pen Jeremiah kamsangpa tungtawna Pasian a ci hi na. Hong zo pah ning ma, themkhat mu pah ning ei. Sorry, Jeremiah a lian 30 a neu 18na maw? Jeremiah 30 a neu 18na. 18na. Na mu na lawm. Nong sim dia. Hoi ya ya, nong sim dia. Na ngai ua leh. Jeremiah lian 30 a neu 18. Topa in hong ci hi a, en un, keimah in Jakob suante bukte ka lam kik ding a, a tenna uh ka hehpih ding hi. Khuapi zong a omna sa, a omna sa mual tungah, mual tung mah kilam kik ding a, kumpipa in zong a omna sa mah ah om kik ding hi. Na tel uh hia? Ok, khatvei nong sim ziau lai dia. Khatvei lai lawm. Jeremiah lian 30 a neu 18. Topa in kong ci in ah, en un, keimah in Jakob suante bukte ka lam kik ding a, a tenna uh ka hehpih ding hi. Khuapi zong a omna sa mual tung mah ah kilam kik ding a, kumpipa in zong a omna sa mah ah om kik ding hi. Hong zui uh leh, Jakob buk ka lam kik ding a, kumpipa in zong a omna sa mah ah ka phut kik ding hi. Hih teng hong gen pak ning ei. Jacob buk lamkik ding khat, a nihna ah kumpipa inn pen koi lai-ah lamkik ding, a omna sa ah ci ahi ve. A omna sa mah ah. Tua pen bang a deihna hiam cih leh hong en dih ve uh a hiah. Hih pen Israel gam ci ni ei. Israel in ah 1948 kum a independent ngah ahi ve. Kawlgam tawh a kibang ahi ve, independent a ngah maw. Independent a ngah lian ciang a, a khuapi ding a pen tanglai a David khuapi a kici pen bang ahi ta, Jerusalem. David khuapi a kici pen bang ahi ta, Jerusalem. Ahi hang a hih 48 ciang a independent a ngah ciang a UNO in independent a piak ciang a Tel Aviv ah amau khuapi a kipsak uh ahi ve hih pen. Ahi hang Jacob buk pen hih Jerusalem. Tua ciang a kumpipa omna sa pen Jerusalem. David te, Saul te, Solomon te. Na sang siam uh hia? Ka khuapi pen kumpipa omna sa ah ka koih kik ding a a cih teh Tel Aviv pan Jerusalem ah ka koih kik ding a a ci ahi ve Pasian in. Tua pen 48 a kipan Tel Aviv pen Israel te khuapi a leitung bupin a ciapteh ci le. Donald Trump kumpi kah ciang a 2019 kum ahi na le ama i tanzong pen Tel Aviv pan a American te tanzong pen koi lai ang tuah hia, Jerusalem ang tuah. A tuah teh amah a kihta tengin a tanzong teng uh tuah suk ngeingai. Ahi ciang a hih Lai Siangtho tun hong tangtung ding hi ta hi ve. Hong ci uh leh Jacob buk ka lamkik ding a. Na pulak uh guai, Pasian kammal maw, Jacob buk ka lamkik ding a. Kumpipa inn a omna sa ah ka koih kik ding hi. Tua hi ciang a tun Donald Trump i a ngim pen hi ahi ve. Khuapi pen hih pan a hiat tuah ding. Tua hi leh bang, Lai Siangtho gen tangtung ding. 666 hong piang ding, tua mah rapture hong piang ding. Tua hi ciang a tu laitak a leitung a thupiang khempeuh Lai Siangtho tawh ka tai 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 lecin a vekpi a hun nunung hi cih loh ngal hong gen dang khat zong om nawn. Tua ahih manin hih hun nunung sungah nang na piangthak na hiam? Na kiging na hiam? Amen. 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 Tua pen tua introduction a hong gen a kinei hi ngei maw? Na sang siam uh hia? Pianthak a kul hi. Na pianthak kei leh zong thu na ngen in. Topa in ah hun tomno sungah a lamdang takin ah kitelna thak hong pia ngiat ding hi. Tua leh tu-in ah ei pai leuleu dih ni. Hong ci uh leh leitung in pil a cih leh Lai Siangtho in pil a cih kibang lo a. Leitung in pil a cih leh Lai Siangtho in pil a cih a kibang na. Leitung in kuate pil ci? Mipilte ci bang mah. Kuate mipil kici? Leitung in mipil i cih leh Lai Siangtho in mipil a cih a kibang hia? Leitung in kuate pil ci? Na khempeuh a theite pil. Leitung in na khempeuh a theite pil. Lai Siangtho in kuate pil ci? Amah le amah a kitheite pil ci. Amen. Amen. Ei bel mi thei mah tawh. Pasian hehpihna tawh Facebook khawng mi thei bilbel hang mah tawh. A thopuan nuai nangawn a thei hi leng kilawm pian ahi ve. Ei Zomite bang mi an nekna nangawn, mi tatsimna teng nangawn thei kei. Mali kong pai khat a ken tentan pian. Lai Siangtho in pil a cih leh leitung in pil a cih kibang lo. Leitung in pil a cihte pen na khempeuh mi a thei teng. A hiang Lai Siangtho in amah le amah theite pil kici hi. Ka cih le lawmten shortcut a na tan Moses Pau tham lai a na koih. Lawm pan nong vat pah ziahziah hi ve. Ka min bang thei pak lo ziahziah. Sia Thong No upa tapa a kamtam soso pen. Kei bang tha nga lua dawng lok. Tun ka cimte ngai zia. Hong zui le guai, Lai Siangtho in. Amah le amah kitheite pil ci hi. Lai Siangtho kuate pil ci a? Amah le amah kithei i cihte bang a, nang koi pan piang, koi lai-ah om, ko pai ding. Tua ciang bel a lo thei lo a i thei a kul i sam hi. Amen. Amen. Ei pawl bel i pai nading thei lo. Leitung tuanthu la thei kei. Hawmthawh bang hau mahmah, makai kitel masasa a hawmthawh a pang den kei. A yang i pai nading thei lo. Zomi tam mahmah ei. Vangam na tung dia, kawk phei le. Thei lo va. Tua le hell maw? Ci za za, ci va. A vangam la thei lo. A hell la ut taktak lo. A dang om maw le. Tua dan tam mahmah ei ve. Ko Tahan a mihau mahmah khat bang lawmten dong. Parang. Sile cin vangam na pai dia. Ai tu vangam tun ing le tun lo ing ai kisei nga. Kam sui lo maw. Kam thu dan a tuat. Lai Siangtho in a pil a cih kua? Koi pan piang, koi lai-ah om, koi lai-ah pai ding. Amen. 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 Tua pil kici ahi ve. I telsiam hia? Lampi a paipai. Nitumna lampi a paipai ve, Emmaus khualzinte banga. Ko pai ding, thei lo. Cih tawh paipai pen lem lo ve. Ko pai ding vanah, ko pai ding hell ah, na pai nading zong na tel pen pilna ci ve Lai Siangtho. Amen. Vangte a AG siapa in ah, Sia Mung, ka pawl sung uh a putek khat, Pu, na sihte vangam na tung dia, ka cih leh, lampi a bawlsiatna haksat luat kei leh tung sam mah lo dia ci. A koi lai tot sawm hiam le nupa khong hi mai te mah tawh. Tua ahih manin nang koi pan piang na hiam, tua kikum dih nei guai, bul pat mahmah hang ei. Hong dawng ko le ei koi pan piang? Tedim e. Tedim in nang suak maw? Nugil sung pan. Leivui e. Gen uh guai, na ngaihsutna tek uh gen uh, kikum ni maw? Khai leng dong kik ning maw? Ei koi pan piang? Nute gil sungah i om ma ko om? Pa sungah e. Upmawh sang thu thei ve uh. Hih lam ten thu thei ei. Nu sungah om ma pa sungah maw? Pa sung pan nu sungah maw? Tua pan a piang maw? Tua zong bel theology khat hi bilbel ai. Ngiat ngiat bek maw? Tua leh Lai Siangtho en dih nei guai. Lai Siangtho nu sung pan pa sungah, pa sung pan nu sung pan na ci hiam le ko kan. Hong zi uh leh, Thuhilhna lian 12. A neu 7. I sih ciangin i kha pen hong bawlpa Pasian kiangah ciah kik ding a. Hih lai-ah bang kammal zang ai ta, ciah kik. Hehpihna tawh ngen uh leh, i sih ciangin i kha pen koi lai-ah ciah kik? Pa, Hong zui lai uh. I sih ciangin i kha pen hong bawlpa Pasian kiangah ciah kik dinga. Bang kammal zang ai ta? Ciah kik a cihte a khiatna bang? Koi pan hong kipan? Tun kei August 18 ni Kawlgam ciah ding ka hia, ciah kik ding? Ciah kik cihte a khiatna bang? Kawlgam pana hong kipankhia. Tua hi ciangah na sih ciangah na kha pen hong bawlpa Pasian kiangah ciah kik ci ahih ciangah na kha pen koi pana hong kipan? Pasian kiang pana hong kipan ahi ve. Koi pan kipan ai ta? Pasian kiang pan. Tua Pasian kiang pana hong kipan pen koi lai hong tung? Na nu sungah hong tung. Hih na nu sungah nuntakna pen koi pana hong kipankhia? Pasian kiang pan. A kitel hia? A kitel hia? Tua leh hong zui ua leh Job a lian 10, a neu 10. Nangmah in ka nu gil sungah keimah nong bawl a, buh le thaguite hong guanin, sazang le vunte tawh ka nuntakna nong tuam hi. I nu sungah bangtengin tua nuntakna tuam ahi a, guh, thagui, sazang, vun. Ahi na, hih guh, thagui, sazang, vun cihte pen koi lai-ah i nu sung pan hong piang. Ahi hang tua nuntakna pen koi pan hong pai? Pasian kiang pan hong pai. A kitel hia? Tua hi ciangah i nu sung pana tua nuntakna a tuam pen bangteng, guh, thagui, sazang, vunten tua nuntakna tuam in, tua nuntakna taktak pen koi pana hong pai hia? Pasian kiang pan. Tua na tel mahmah kul ahi ve. I pate kiang pana hong pai hileh tadeih a a kapkap om lo ding ahi ve. Tadeih a suktai totai om lo ding ahi ve. Ahi na leh pate kiang pan bel long lau de. Dapi me. Mi piang maw piang lo? Piang lo. Pasian kiang pan hong pai teh mi a kipiang pan. Topa'n hong telsak ta hen. Tua hi ciangah Pasian kiang pana bang hong pai a, na nuntakna hong pai. Tua na nuntakna pen koi lai hong lut? Na nu sungah hong lut. Tua na nu sung pana bangtengin tuam? Guh, thagui, sazang, vun, khut, khe, mit, sam cihten tuam. Ahi hang tua nuntakna taktak pen Pasian kiang pana hong pai. Amen. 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 Tua ahih manin na kitel mahmah ding pen, kei pen ka nu le ka pa kiten mana a piang ka hi kei a, Pasian kiang pana hong pai nuntakna a nei hi cih na tel kul ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Tua hi kei leh na nu le na pa kingaih luat mana nang a piang khawng na kisak leh na nuntakna pen man a neih ding zah man nei lo ahi ve. Na nu le na pa kingaih luat mana nang a piang hi lo hi. Pasian kiang pana hong kipan ngiat nuntakna a neite hi hang. Amen. Amen. Mi mawkmawk hi lo cihna hi ve maw? Amen. Tua leh mung hong ding pak aw leh. En ua leh, hih pen mung-ai-a mungsam. Ok. Hih pen mung-ai-a mungkhut. Hih pen mung-ai-a mungkhe. Hih pen mungma mungbil. Mungma mungna. Mung-ai-a mungmit. A mung e. A gei a e. Mung e. Ana, na, na, na. A lu kawng ning e, hih mung ai na. Mung hi. A lu ai. Hih mung ai na. Mung hi. A khut ai. Mung ai na. Mung hi. A khe. Mungai na. Mung i gilpi ai ve. Mungai a mung gilpi. A mung e. Bang e, bang e, bang e. A mung e, a mung e, a mung e. Leitung mite i kitheihna dia min. Cih bang pong ma. Vantung a nang bang min tawh kisam dia ya. Hih i muh khempeuh pen Paul in ah bang ci ta, mung ci loin, mung tenna leibuk ci. A kitel hia? Mung ci a mung tenna leibuk. A tenna leibuk. Ai na. Tua leh, lawm. Hoi! Ong ong sin aw le. Hoi! Kici a ne. Tua leh na khut ong vik dih aw le. Ok, lungdam ei. Tua a ong le hih a tangtang pen mung ai ve. Tua pen koi pan hong pai? Pasian kiang pan. Hih lai-ah a body teng pen koi pan a kikhoih si? A nu sung pan. Na telsiam uh hia? Tua leh a sih ciangah a body om maw om lo? Om, a yang a awng pen paikhia, a tangtang thei pen paikhia. Na telsiam uh hia? Tua ciangah hih a body pen Paul in bang ci a, leibuk ci. Hong zui uh, Korintu masa lian 5. Pulak sia sia ne, Korintu masa lian 5. A neu 1. Ka tenna leibuk pen. Hih bang ci a, leibuk. Ai na. Korintu masa lian 4 a neu 16na. Tua leibuk pen damdamin muat lam manawh hi ci. Damdam a bang lam manawh hi a? Muat lam a manawh hi a ngei. Birthday khong nawh bawl se da bu. Birthday i bawl sim a muat lam manawh hi a kici ci ve. I telsiam hia? Mi pawlkhat ten tua thei lo lim lang mai khang kian nungkum sang thau zaw. Hai ci taka hai. Nungkum sang a thau zaw i lo. A muat nuam a khang khang. Madaw, i gilkhua tui ciang a lamdang hi tuan lo. Na kiang a dat pong. Nangman kizai di kizai lo. Ka thei khat om e. Man pong 20 khoi kizaih te bel kigim peuh mai. I thepsakna maw. I gilkhua tui ciang a lamdang hi tuan lo. A muat nuam a khang khang. Tungtun hi le lai. Tansa pa lo a kipua pua. Lungdam ei lawm na tu. Tua hi ciang a hong zui uh leh i kha pen Pasian kiang pan hong pai hi a. Tua kha i ci pen nuntakna hi ven maw. Tua a pau pen ahi ve thanglam mung. Ai na, tua a tangtang pen ahi ve thanglam mung. Tua hih na muh teng uh pen thanglam mung tenna leibuk. A kitel dia. Tua hi ciang i vom le zong seihpiat kul lo. A yawng hi lel maw. I kan le zong kipah luat kul lo. A yawng hi lel a yang ni khat ni ciang muat ding. Tua leibuk pen a ni ni a muat lam manawh hi. Tua a muat ciangah a muat thei lo bang om ai a, Pasian kiang pana hong pai pen muat thei lo ai cia. Ko pai ding hiam? Tua mana biakna a kisam ei ve. Amen. Na telsiam uh hia? La pen sak nuam napi in a malmal lo deuh ka ci ve. Topa Pasian, nangma khut a na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin a, leitung khempeuh Pasian in a bawl hi lo hi. A piansak. Piang o, piang o, piang o, ci-a piansak hi. A bawl taktak pen mihing bek hi. Amen. A kitel dia. Tua piansak le bawl pen i kilamdanna bang hiam cih leh, piansak khempeuh in kha nei lo. Ei bawlte bekin kha nei ei ciangah, tua Tua si leng i kha koi lai-ah pai ding hiam? Za a za i tel hiam cih tua pen thupi penpen ahi ve. Amen. Amen. Kha Siangtho in mimal kim hopih ta hen. Amen. I pawlpi kidong dah ni. A pan Z kikal hi ngelngel lel inteh, tua a thupina khat zong om kei maw? Tua pawlpi sep theih pen hanciang bek mah hi. Pawlpi ban peuhmah, han ban peuhmah a sem thei pawlpi leitungah khat zong om bek kei maw? Tua ahih manin si lecin koi lai-ah pai ding na hiam? Hih na kha, na nuntakna pen Pasian kiang pana hong pai ci mawk ahih ciang, na sih ciangah na guh, na thagui, na sazang, na vun teng muat ding, tua Pasian kiang pana hong pai pen koi lai-ah pai kik ding hiam? Tua a kithei lote bel Lai Siangtho in pil ci thei lo ahi ve guai. Tutung a pilsa Topa in hong ciahsak ding hi. Amen. Amen. Hong zui uh leh, Pasian kiang pana hong pai nuntakna pen. Matthai lian 16, a neu 26. Leitung khempeuh sangin Pasian in manpha sa zaw a. Ok. Na sungah nuntakna pen Pasian in bang sangah manpha sa zaw? Leitung khempeuh sangah manpha sa zaw. Amen. Tua kitel lecin gui-awk khong sawm ngei kei ni teh. A tua a manphat lam kitel lo teng ahi ve a kisih khem bawlbawl. Zu nene ka ut leh zong si ning a cici teng amah manphat lam zong kithei lo. Manpha luai ve hang guai. Leitung khempeuh sa manpha zaw hi hang e. I nikap i puan a hoih loh lai-in ah, inn le lo i neih loh lai-in ah, Topan leitung khempeuh sang manpha zaw ci hi. Amen. Mi manpha pa ka hi hi ci ni ei kha ne thop. Mi manpha pa ka hi hi. Ei pen manpha hia manpha lo? Manpha. Gul lumual pen Doctor Vum Son in Zomite kum zang vak zo ding ci. Tua sangah a manpha zaw hi zen ei ve maw? Amen. Manpha ngiat. Tua ciangah Marka lian 5 a neu 1-na ah Jesu in ah bangzah taka mi khat manpha sa hiam cih leh vok 2000 sang manpha sa zaw ci. Vok 2000 bangzah man tam? Vok 2000 sang hat laka dawi veipa manpha sa zaw lai ahi ve Jesu in maw? Amen. Vok 2000 bangzah man tam? Vok khat teng thumin na tuat pak ve ua leh tong na li. Ciau, teng 600 maw, teng 6000? Tu laitak i gam a vok no khat teng 3 ahi aw. Teng 3, tua 2000 teng, teng 3 zin tuat pak lecin vok 2000 te teng 6000. Teng 6000 sanga Topan hat laka hai cih taka a hai khat manpha sa zaw lai. Tua ciang mi manphate i hi. Amen. Nang pen na body hong ki-etteh, na nik na puan hong ki-etteh, mite na bang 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 hong ko zonga Pasian muhna pana leitung khempeuh sanga a manpha zaw hi. Tua manin hong zui uh leh mi muhna le Pasian muhna ka kibang kei hi. Mi muhna le Pasian muhna kibang maw, kibang lo? Kibang lo. Ka gentehna gen khat hong gen kik ning e. Sumbawlpa khat in ah muko suang nen khutkuak khat nei, tua pen palik gate mai-ah paipih le kiman lian ding ahih ciangin a cih nading thei lo, ngaihsunsun. Vokno khat lei, a vok a kambal in a suang nen teng hensuk. A vok in a na valh. A vokno sungah bang teng om? Muko suang manpha. Palikte mai-ah man bang pua? Vok pua. Palikte in bang mu? A yang a suang bawlpan bang mu? A sungah suang manpha. Na gei-a tenah mihainu hong ciang Topan na sungah manphatna mu hi. Amen. Na lawm na gualten bangzah taka hai cih taka hai, hai sawm hai za hai, zawn tawh thua lai, hoih lo tawh thua lai, hong koko ta leh mite muh bang Topan nang hong mu lo hi. Pasian in na manphatna mu hi. Amen. Suangbawlte khat in ah a van kham uh pen palik mai-ah pua ngam lo ahih ciang gate mai-ah mihai khat cial ci, tua gate gate a mihai khat. Pai dih ve lo. Hih ka ippi uh palikte mai-ah hong puaksak inla, ko a sak a na ngak ding. Niangtui man sum na deih zah pia ding. Na uh dia. Lawmpan tua van kham awlmawh lo. Hong suan vua leh. Mihai pan van kham pua. Palik mai-ah pai. A palikten mihai pa hih lam thei ahih ciangah a thau tawh. Bang pua? A ci leh a mihai pan van kham. A ci leh a palikten um lo ahih ciangah hai ciakciak kawh pai peuh. A ci leh a mihai pan um lo lai de. Pai in suakta zia. A palikten bang mawi a, a puapa mu kha hi ve. Tua ciangah um vet lo. A yang a man bang na pua a, van kham na pua e. Guai aw, i hai sawm vei hang. Mite sila khawngah i om hang. Min sila in hong mu kha inteh, Senten sila in hong mu kha inteh. Topan nang leitung ken bo za manpha zaw nong mu hi. Amen. Tua tel lecin cikmah hunin na khantonin seihpiat ngei lo ding hi. Amen. Seihpiat ngei lo ding. Mi seihpiat i cih teng pen amah le amah kithei lo teng hi le lai. Na sang siam uh hia? Kei bang online pan tangval khat in a ngau pi. Sia, si nuam ing ci dih. O bang zing tungtung si nop ci maw. Bang vai hi teng tung a ia ka ci le. Ka lawm ngai nu tua senpi thei mahmah lo i cia. Nuntak zong tha dah sa mai ve ngong. Kei zong ka ci nang thei lo a nuai ah thupi mahmah ci. A dang la dawng nawn. A tua ka ci le amah lunghimawh semsem. Bai a sia thupi nong ci. Kei a si ding nang bang cia thupi sa, sa na ia. Bai a sia ang gen ve maw, sia ang gen ve maw ci suk. A tawpna cia kei zong thupi kong sak maw. Ken ka zi ka ta di khawl ka nuntakna pia leng ka ci ai ven. Kong mudah kha ta din piak sawm keng ka cih leh aman a nuai ah telpah lian ing ei. Telpah lian ing ei ci, tuni dong na si lo bilbel ai. Ei le ei i kitel lo ai ve a poi. Mi manpha pa ka hi. Amen. Tua bekbek kitel lecin zong mi manpha khatin koici nuntak hiam maw? Amen. Mi manpha, uanzi khat zukham khawng a tai dangdang cih bang om thei lo hi ve, manpha hi ve. Tuate za Topan nang manpha hong sa zaw ahih ciangah mi manpha na hih leh mi manpha ban nan a tesin mah daw na nuntak. Amen. Sang siam ang mah daw. Tua ahih manin khatna ah hih Pasian kiang pana hong pai na nuntakna pen si leh koi lai-ah pai ding hiam? Za a za tua i tel ding cih tua a thuma dawk a hong gen gen a kinei hi ngei. Hong zui ua leh Bethzatha bual gei-ah talap nga om a, tua talapte sungah cinate lum phengphang hi. Talap bangzah om ci ta? Nga. Hehpihna tawh khat, nih, thum paisak pak uh maw? Li, nga. Okay. Pai dih uh. Kigualsak pak dih uh. Talap na thei uh hia leh? Talap i cih pen i khamtung innte nen dih uh. Innka nei hi veng maw? Tua innka dawnah inn no khat kilam inah tua lai-ah tangvalte khong kigiak thei. Tua pen talap kici. A kitel hia? Bethzatha bual gei-ah talap nga om ci. Tua talapte sungah cinate lum phingpheng ci. A yang a damna taktak taktak pen talap sungah damna om ahi a, a bual sungah damna om ahi a? A bual sungah damna om ahi. Tua hi ciangah tua Lai Siangtho in a gen nop pen bang ahi ta? Talap a cihte pawlpi a ensak ahi ve maw? Hiah AG talap om ve, a thu in ah. Hiah Tuiphum talap om ve. Hih lai-ah Seven Day talap om ve. Hih lai-ah ZBCM talap om ve. Hiah UPC mah. Tua talapte sungah cinate lum phingpheng hi ci ahi ve. Ahi hang na tel dingah tua talap in damna pia lo hi. Ahi hang bual bekah damna om hi. Amen. Amen. Hong zui uh leh talap in ah damna pia lo a, bual bekah damna om hi. Koi lai bekah damna om ahi a? Tua hi ciangah hih talap pen siang gel le khat a khat na kitei hang zong damna hi tuan lo. Ahi na, khat pan khat a na kitei hang zong damna hi tuan lo. Tuate na talap na sihpih kei hang zong, na sihpih ngam kei hang zong tua talap in damna hong pia lo. Damna taktak pen bual sung bekah om hi. Amen. Tua hi ciangah na tel dia talap khat le khat paidan a kibang na? Kibang maw, kibang lo? Tuiphum le AG a kibang hia? AG le ZBCM a kibang na? Kibang lo. Seven Day le UPC a kibang na? Tua pen damna hi a, talap paizia. Talap paizia hi lel ahi ve. Damna taktak pen bual ah damna bek om hi e. Amen. Tua pen thu khong na ngaih teh na talap lungsim khong na pai pah phot lecin ut ei ve. Amen ci vo. Talap lungsim khong tawh na ngai lo ding, talap lungsim khong dappha na nei lo ding ahi na. Sia Pum Nang in tulai-a pawlpi khat et khong pen nidanga Kawla sakol lengte mun danga muh loh nadinga mai kituam tawh kibang. Pawlpi dang khong en thei. Ama a bek hihte ta ci khong. A taktak a pawlpi khat le khat talap paizia a kibang lo mai ve maw? AG te le Tuiphumte kibang lo. Lai-a ka gengen dana, AG te bang pen amah pianthak cawthak lo tawh kisai lo a, la sakna le a kilok nam hi lel in a. Sih lai sa zong amau a kilok limlim hi lel in a. Mi siangthote paina ding lampi in, in pha bel a i pai ding a, ci lel lai mah. Tua pen a pianthak man zong hi lo, amau a paidan uh hi lel lai ve maw? Tuiphumte leuleu pen amah a sit taktakte, Sia Thawn Pau le a pate. Tua tungah behlap lai leng bangci behlap hi, a taih ciat deuh. A taih ciat zaw deuhte bang pen amah la bangzah vei zak hanga amau kilok khol lo ahi ve. Tua pen amau paidan hi lel lai ve maw tua. I vekpi in kipak in diang ni a ciang amau dian sawn peuh. A sak bang bel hak khat sa. I vekpi in kipak in diang ni. Thang lam khong en teuh. Tua pen amau paidan hi lel e, pa tawh. ZBCM te bang mah amau, Pasian zong hi, minam zong hi, mah tawh. Lu tapai, nga tapai, a ci dan a la. Tua amau tua dan hi na. Tua a UPC te zong amau paidan khat hi lel in mah tawh. Ya SDA te zong. Sia Thang Za Kap in a, a Facebook sungah bang ci a la. SDA ten voksa kihta. EBC ten kamtuam kihta. Ken sikha kihta. Kihta khat tek kinei ci mai ni mah tawh. A yang tuni a ka gen nop pen hih bangbang talap paidan in nang damna hong pia lo ding. Hih lai-a bual a kibualte bekin damna ngah ding. Amen. Tua ciang hih talap a om pen siang gen le bual a kibual nadingah i ngakna bek hi lel lai ve maw? Tua ciangah talap vai khawnga kitot lo lunglunga, mah tawh kisel lunglunga sihpih zawzen ding nam hi loin bual a na kibual kei le nang suakta lo ding. Topa in a tu tung bual a hong kibualsak ta hen. Amen. Lungdam ei le, bye bye le. Khai le i subject pan dih ni. Kong zi ua le mawhna i cih pen Johan masa a lian 3, a neu 4, thukham palsatna hi a. Mawhna i cih pen bang ahi a? Ok, hong zi ua le Johan masa a lian 3, a neu 4, mawhna i cih pen thukham palsatna hi a. Mawhna i cih pen thukham palsatna. Tua le Lai Siangtho sungah thukham bangzah om? Oi, tua pen kua thukham kici? A dang thukham om lai a? Bang teng om lai a? Pasian thukham pen bang ahi a? Ne ken. Tua pen Piancil a lian 2, a neu 17. Tua khit teh Moses thukham om om lo? Tua pen bangzah pha a? 10. Paikhiatna lian 20, a neu 3 pan. Tua khit teh a dang om lai a, Thuciam Thak ah Jesu thukham om hia? Note tungah thukham thak kong pia hi. Na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh tawh it in. Lai Siangtho sungah thukham bangzah om ahi a guai? Hong dawng sam ve ua, nam bangzah om ahi a? Nam thum. Bang teng ahi ta? Pasian thukham. Ok, tua le i lai ah thukham palsatna in mawhna hi a cih teh, hih teng thum lakah a koi pen i palsat teh mawh hong kici a, koi pen i palsat teh hell kitung hiam, tua i tel kei leh i gupkhiatna sandan man lo pah. Hehpihna tawh hong zui ua le maw, hong naupang bawl ci hong zui ngiatngiat mai ua maw. Tua hi leh i sungah cian zawn ci, hong zui dih ua le. Mawhna hanga hell kitung a. Bang hanga hell kitung ahi a? Tua mawhna i cih pen bang ahi a? Ok, kha ve lai, bang hanga hell kitung? Tua mawhna i cih pen bang hang? Tua thukham i cih pen hih lai-ah bangzah om ahi a? Hih thum lakah a koi pen i palsat teh mawh hong kici hiam? Tua i tel kul e. Mi pawlkhat in ah Moses thukham i palsat ciangah a mawh a kingaihsun ahih ciangah tua hi leh pen i sih dong i kha muang thei lo ahi ve. Tuni-a i zuih zawh hang zingte zui zo kei leng. Aina, aina, mawh to zel, mawh to zel. Tua ciang hankuang a na kisial dong kha muang cih bang om om lo, om thei lo. Tua ciangah mawhna i cih bang hiam? Tua i tel masak mahmah kul. Tun gentehna in ah, hong en uh leh, ya, thukham thum ci nei, hih lai-ah khat, Pasian thukham, hih lai-ah nih, Moses thukham, hih pen Pasian ah, hih pen Jesu ah, Jesu ah. Na en uh leh, hih Jesu thukham a kipiak ma in ah mihingte mawh khin ahi a, mawh nai lo ahi a? Tua ka hih dan a kitel thei a. Hih Jesu thukham a kipiak ma in ah mihingte mawh khin ahi a, mawh nai lo. Tua leh Mosi thukham a kipiak ma in ah mihingte mawh khin ahi a, mawh nai lo. Tua hi ciang mawh le mawh lo pen hih a nunga tegel tawh a kisai a, kisai lo. Bang tawh kisai a? Pasian thukham tawh kisai, tua na tel mahmah kul hi guai. Topa nong telsak ta hen. Na sang thei dih uh hia? I tuntunna ciang bel nawh pai dah nin tel sawm leng mah tawh. Khat veng kei lai ning e. Hih Jesu thukham a kipiak ma in ah, a kipiak ma in ah mawhna om khin maw, om nai lo? Om khin ahih ciangah mawh le mawh lo pen Jesu thukham tawh kisai a? Kisai nai lo. Aina. Tua leh Mosi thukham a kipiak ma in mihingte mawh khin maw, mawh nai lo? Mawh khin ahih ciangah mawh le mawh lo pen hih a nunga tegel hi lo in ah hih Pasian thukham hi ci i tel kul ahi ve. A sang siam uh hia? Tua tawh pai ding maw? Tua leh hong zui uh leh, mawhna i cih pen thukham palsatna hi a, tua thukham pen Pasian thukham. Guai, tua thukham pen bang thukham ahi a? Mosi thukham ahi a, Pasian thukham. Tua Pasian thukham pen koi lai-ah kipia? Pasian in ama thukham pen koi lai-ah pia? Mosi thukham pen Sinai mual ah, ahi na. Jesu thukham pen Thuciam Thak ah. Pasian thukham pen koi lai-ah kipia? Eden huan ah. Eden huan ah kipia. Tua leh Eden huan ah. Ya, a lim khat hong suai ning in ha. Ya, Pasian in ah Eden huan ah bawl, Eden huan bawl, Eden huan ah bang thukham pia? Ne ken cih thukham pia. Eden huan ah thukham, singkung nam bangzah ko ahi a? Ha? Eheu, eheu, eheu. Na tua ciu lei thu zo di maw? Eden huan ah singkung nam bangzah ko ahi a? Ken a Lai Siangtho hong sim ning maw le, na ngai vo maw? Topa Pasian in nisuahna lamah Eden huan khat bawl hi. Tua lai munah ama bawlsa mipa koih hi. Nek dinga a hoih singkung nam khempeuh, huan laizanga nuntakna singkung le sia le pha theihna singkung leisung panin Topa Pasian in posak hi. Nam bangzah? Khat vei na ngai lai uh. Khat vei na ngai lai. Topa Pasian in nisuahna lamah Eden huan khat bawl hi. Tua lai munah ama bawlsa mipa koih hi. Nek dinga a hoih singkung nam khempeuh, huan laizanga nuntakna singkung le sia le pha theihna singkung leisung panin Topa Pasian in posak hi. Nam bangzah? Nam thum. Nam thum. Khat vei na ngai lai uh la. Tua ban balong ci zo nawn kei. Man maw? Ei pau hi sam le. Na ngai lai uh le. Topa Pasian in nisuahna lamah Eden huan khat bawl hi. Tua lai munah ama bawlsa mipa koih hi. Nek dinga a hoih singkung nam khempeuh, huan laizanga nuntakna singkung le sia le pha theihna singkung leisung panin Topa Pasian in posak hi. Nam bangzah? Tua ci maw kai ve Lai Siangtho. I zat kibang napi in i tel kibang vet lo ne. Tua mana pawlpi tuamtuam om ke. Khai leh hi ang en vo. Topa Pasian in nisuahna lamah Eden huan khat bawl hi. Tua lai munah ama bawlsa mipa koih hi. Nek dinga a hoih singkung namte. Bang namte? Nek dinga a hoih singkung namte. Nuntakna singkung, sia le pha theihna singkung, leisung panin Topa Pasian in posak hi. Nam bangzah? Pil mahmah hang e. Siana piate thei ni. Singkung nam bangzah po ahi a? Nam thum. Nek theih a cih a bel kung tampi hi lo dia thu a ai dia. A kung a tampi ve. A yang ia nuntakna singkung, sia le pha theihna singkung. Tua lakah Pasian in bang thukham pia ia? Ne ken. Bang hanga hih ne ken a cih pen Pasian in posak kei leh hi lel lo maw? Dawi posak ahi a, Pasian posak? Bang hanga nek lo ding Pasian in posak se ahi tam? Ze-et nang e. Pasian in nang ze-et ka pai maw le. Po kei le lem lel lo maw, bang hang Pasian in posak se ahi tam? Ne ken a cih pen gilkial tawh kisai maw le. Pasian pen a om loh mana nek loh a deih Pasian hi lo. Khaini a om loh mana muam loh a deih hi lo. Zu a om loh mana dawl loh a deih Pasian hi lo. Om gige napi a amah zahtak mana zat loh a deih Pasian. Amen. I telsiam hia? Leitungah i zite lo ngal numei dang om lo dingin sim lei mi zalai a mim ci bang kong tel hi. Ci bang om thei lo ahi ve. Tua mah bang Pasian pen a om loh mana zat loh a deih Pasian hi lo. Om gige napi a ama hanga zat loh ding a deih Pasian hi. Tua lungtang Kha Siangtho in hong buang ngiat ta hen. Amen. Zu a om loh mana a ne lo hi lo ding, om pipi a Topa hanga a dawl lo hi ding. Tua dan ahi ve Topa ding. Tua mana Pasian in hiah nek loh ding pen a om loh mana nek loh deih lo in, om gige napi a amah zahtak mana zat loh a deih Pasian ahi ve. Ahi hanga ne ken a cih pen na nek nih nih uh a bang ci ding? Si ding. Tua pen Adam in ne maw ne lo? Ne maw ne lo? A nek cianga kua heh? En uh ia, Pasian heh. Pasian a hehte kua mawh? Pasian a hehte kua mawh? Tua leh Adam mawhna i cih pen bang? Khat vei lai. Ne ken a ci a thukham a piak kua? Tua pen Adam in ne maw ne lo? A nek ciang kua heh? Pasian a heh ciang kua mawh? Tua leh Adam mawhna i cih pen bang? Kua thu man lohna? Pasian thu a man loh cianga Pasian heh, Pasian a heh cianga amah mawh ahih leh amah mawhna i cih pen bang? Pasian hehna pen Adam mawhna kici. Tua leh Adam mawhna pen Adam tungah om ahia Pasian lungtangah om ding? Khat vei lai, Adam mawhna i cih pen Adam tungah om ding ahia Pasian lungtangah om ding? Pasian lungtangah om ding. Nidanga kei counseling hong kipiak cianga ka telsiam loh pen i lu tungah hih na mawhna hong kici e ua ua. Jesu in hong lakkhiatsak mawhna na nei lai na ci e. A thu a bel tel nop napi in a taktak a a theology man lo ahi ve. Mawhna i cih pen mihing tungah hih dana a om hi lo in, mihing thuman loh mana Pasian heh, tua Pasian hehna pen mihing mawhna kici. A kitel dia? Tua mana Sia Thawng Kim in la phuahte bang ci ta? Mawhna koi a om, Pasian lungtang ah ci ngiat ahi ve. Mawhna koi lai om ci a? Pasian lungtang ah. A kitel zaw khat. Mung hong paisak ko leh, note gel paisak. Hih sang siapipa ci ni maw? Hih, okay. Sang siapipa in ah nai 9 a sang lap ding a cih pen kua thukham ahi a? Hong dawng uh maw, dawng leu cin tel zo, tel nop zaw hi. Sang siapipa in ah nai 9 a sang lap ding a cih pen kua thukham? Tua pen sang naupang pan a lap loh ciangah sang naupang pan kua thukham palsat? Siapipa thukham a palsat ciangah kua heh? Siapipa heh ciang kua mawh? Tua leh sang naupang pa mawhna i cih pen kua hehna? Siapipa hehna dam leh a mawhna om om nawn lo. Heh lai leh, heh mahmah leh, om semsem ci. Heh mahmah leh a mawhna lian mahmah. A kitel dia? Heh nawn kei leh mawhna nei nawn lo. Tua ciangah hih lai-ah sang naupang pa mawhna i cih pen ama tungah om ahi a, siapipa lungtangah om ahi a? Siapipa lungtangah om ahi ve. A kitel dia? Tua mah bangin hiah Pasian in ne ken a cih pen kua thukham ahi a? Pasian thukham. Bang siapipa ci. Amaw, kei kho hun hoih lo hi. Kihenhem toto dih ne. Siapipa in ah ne ken a cih pen, sorry. Ong lawh ci. Hih lai-ah Pasian in ne ken a cih pen kua ne a? Adam in na la ding na hi ve maw. Hello. Na lau maw den teh. Pasian in ne ken a cih pen kua ne? Adam in a nek cianga kua heh? Pasian a heh ciang kua mawh? Tua leh Adam mawhna i cih pen kua hehna? Tua leh Adam mawhna pen Adam tungah om a, Pasian lungtangah? Kitel mah taw. Tua mana Sia Thawng Kim in ah mawhna koi a om, Pasian lungtangah a cih tua hi ve. Mawhna i cih pen koi lai om ai ta? Pasian lungtangah. Tua leh na ngai vo. Mawhna van gik puak zawh ding hi lo a cih pen Adam tungah gik maw, Pasian a gik? Na tel se uh hia? Muhdah na nei ngei uh hia? Um ing. Mi na muhdah uh teh, na muhdah teh hong thuak a hia, ei a muhdah teh hong thuak? Amau ei muhdah la thei lo mate. An khong laih puai la la lai. Amau an kam lim mu leng ei gim semsem. Amau la ei muhdah thei lo, ihmu mu. Ei ihmu thei lo. Ai na, tua ciang i muhdahte gim zaw maw, ei a muhdahte gim zaw? Tua ciangah a khialte gim zaw maw, a hehte gim zaw? Tua hi ve, Topa in ah, na mawhna ni nu gik lo ve aw, a cih ngaungau tua hi ve. Pua zo nawn keng ci. Topa nong telsak ta hen. Amen. Tua ciangah tun i tel ding a bang ai ta, mawhna i cih pen thukham palsatna hi a, tua thukham pen Mosi thukham ai a, Pasian thukham? Pasian thukham. Tua Pasian thukham pen kuan palsat? Adam. Adam in a palsat ciang kua heh? Pasian a heh ciang kua mawh? Tua leh Adam mawhna i cih pen kua hehna? Tua leh Adam mawhna pen ama tungah om ai a, Pasian lungtangah? Kitel mah tawh guai. Topa nong telsak ngiat ta hen. Lungdam ei. Lenteng sam kipah ning ei. Khai le tua teng khat vei at suk ding. Hong zui ua le, mawhna i cih pen thukham palsatna hi a, tua thukham pen Pasian thukham, Eden huanah kipia a. Tua le Eden huanah thukham a palsat mi bangzah? Eden huanah singgah a ne kha mi bangzah? Nih maw, khat? Khut lam ni maw. Eden huanah singgah a ne kha mi nih a ci tengin hong lam ua le. Na khia ua le. Khat a ci tengin. Lungdam ei. A lam lo teng bang. A lam lo tengin hong lam ua le. A lam lo teng bang zai ne. Khat zong hi sei, nih zong hi sei maw. Ko kiangah ka neu lai-a Sia Khat Kho Gin in tuiphum putek khat hi ve aw, ka neu lai. Tui sungah tu kiukeu khin. A min pen Pu Cin hin. Lawm in a dek le a nak a mai lian. Ai le Pu Cin Jesu an pa le gumpa na sang na a ci le. A Pu Cin in ko kap cih dandan. Ci maw kai cia. Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh ci nawn lo. Nang cih bang hi mai hen. A pau su. Eden huanah singgah ne kha mi bangzah, nih maw khat? Tua le Lai Siangtho in mi nih mawhna hang ci maw, mi khat mawhna hang? Tua le no bang ciang nih ci? No kua tawh sim? Adam le? Ok. Themkhat hong gen pak ning maw tua vai? Na ngai uh leng gen pak ning ei. Bangzah ne? Nih. A yang Lai Siangtho in mi bangzah ci? Khat. Nih in ne napi in bang hang khat kici hong gen ning. Hoihtak na ngai uh. Pasian in eimah lim hong sun mi bawl ni ci maw ci lo? Bawl maw bawl lo? Bang pan bawl? Tung man, leivui pan mi bawl. Mi bangzah bawl? Khat. Tua a mi bawl pen nuntakna hu mua. Ai na? Tua pen kua kici? Adam. Tua le tua mi cim maw cim lo? A cim cianga a cim phawng dinga mi mah bawl a, numei bawl. Tua ciang mi nih kibawl maw, mi khat le numei khat? Mi khat le numei khat. Tua ciang numei pen mi la hi lo. Cim phawng ding ahi nei le hong leh sai suasua uh e ci. Numei pen mi la hi lo, ganhing la hi lo. Numei hi ziau lo. Tua mana Lai Siangtho sungah mi 6000 a cihna numei a simna? Mi 5000 an vakna numei a simna? Mi 4000 an vakna numei a simna? Kisim ngiat lo. Na khasia kei peuh lo. Tua mana Solomon in zi 1000 nei i cih pen amah khuaval lua cih dan hi loin, kumpi minthang khat ahih cianga amah tawh kimu dinga a paiten cikhum bawngnawi tawi tanga nungak khat a tawi. Tua tengah kholkhol le 1000 a ci ngai. Cikhum bawngnawi tanga ang kizang ai. Tua mana Lai Siangtho ah numei pen a genteh sima bang tawh genteh ta? Na tawh genteh ve. Numei hoih pen suang manpha, sang manpha zaw, suang van nam tawh genteh ai ve. Numei hoih pen suang manpha, sang manpha zaw hi. Zi hoih a mute na hoih mu ci le lai ve. Mi hoih mu ci lo, na hoih mu ci. Tua khong tel leng zong i kizop dan nuam. A tel siam den tua. Ahi hanga tuna thuciam thak ah pen bang hanga numei le pasal kizak kim hiam cih leh, Jesu a sih cianga kidalna puanpi kikek in, Greek om lo, Gentile om lo, numei om lo, pasal om lo. Gentile om lo, Jew om lo. Amen. Tua hi cianga tua thuciam lui ah bel pasal khat in a vak ngap zah zi a nei hi le lai. Numeite i right cih peuhmah om lo. Thuciam thak leuleu cianga siadite pen zi khat bek a nei mi, upadite pen zi khat bek a nei mi ci to ai cia a gen loh bang pasal khat le numei khat i a tanbu kikim ta. Jesu hanga. Kinak kim lua kisang makhelh sawm uh hi lai. Tua le hih lai-ah Pasian thukham pen koi lai-ah kipia? Eden huan ah, Eden huan ah singgah a ne kha mi bangzah? Khat, khat. Ahi lam tel maw tun? Nih ahi a khat. Eden huan ah singgah a ne kha mi khat. Nih na cih lai sia Lai Siangtho tawh kipia lai ve. Lai Siangtho in mi nih mawhna hanga ci ngei lo. Mi bangzah mawhna hang ci? Mi khat mawhna hang ci. I telsiam hia? Tua pen no zong thuciam thak a tun ma na thuak kei kai phat uh kul ding ai. Amen. Tua ciangah Eden huan ah thukham a palsat mi bangzah hia? Khat. Tua pen kua hia? Adam. Tua le ei teng in Eden singgah i ne na? A ne kha mi bangzah? Bang hanga khat i nek a ne lo ei teng in thuak lawh mi mek tua thu kikum ni. Mi pawlkhat ten thukham palsatna in mawhna hi a cite i vek a a palsat ngeingai sa hi ve. Eden singgah i nek khak kiuhkeuh lo pian. Zong i thuak veve ne kha leng pha sa. A khum a al bek ciam kha leng mah tawh. Ne kha maw ne kha lo? Hi sabuang i nge. Adam in kam khat a peh. Sih lawh ngeingai ci leng. Ei tungah thu hong kikhen le bel ei a kam bangzah pha tam maw? I zu nek teng pipa bangzah pha dia. I zatep teng kizomzom leh. Saupi pha dia hi. Kaptel pan Kawl ciang bang tung mai lo ni mah tu. Malaysia e. Um ing. Kam khat a ne pa zong maw, kici ci leng maw. Ok. Pasian thukham pen koi lai a kibia, Eden huan ah, a ne kha mi bangzah, khat. Ei tengin ne maw ne lo? Ne lo napi, a ne kha khat hi napi in bang hang, a ne lo ei teng khempeuh in thuak lo. Tua a hang kan ni. A ne kha mi khat bek hi ve. Bang hanga a ne lo ei teng khempeuh in thuak lo? Bang hang ai tam? Adam i khialhna pen bang hanga mi khempeuh in thuak lo hiam? Pasian bangzah tung heh a? Khat tung heh napi in bang hang ei teng khempeuh in thuak lo? Kua tawh kizom? Gen suak uh, gen suak uh. Okay. Kua tawh kizom mah ne? Guai, Kawlgam ukna buluh mi bangzah a? Khat mah tawh. Na lungsim uh a thei maw? Tua leh a sih lawh mi bangzah? A mawh bangzah? A sih lawh bangzah? Tua leh tua galkap a si khempeuh pen amau nisim hoih loh mana si ai na? Bang hanga sih lawh? Tua kha a mawhpa tawh amau kibang ci. Kizom uh hi ve. A kizop mana si ai na. Tua leh mipite'n lawm ci a gal ci. Gal a cihna pen amau gamtat siat mana a a kizoppih pa hang ai a. A kitel dia tua. Kitel mah tawh. Khatvei gen lai dih ni guai, tel mahmah dih ni. Kawlgam ukna a buluh mi khat hi ven maw? Tua galkap a si teng pen ei sanga hoih zaw om dia? Om dih na om uh hia? A lungduai zaw, a migi zaw, itna a nei zaw, om dia om lo ding? Ahi hang amau pen en mipite'n lawm ci a gal ci. Gal i cihna pen amau nisim hoih loh mana a a kizoppih pa hang ai a. A kizoppih pa hang bekbek ai ve maw? A kizopna laih leh mipi'n gal a ci dia? Ci lo ding. Kitel mah tawh. Tua mah banga a mawh pen mi bangzah a? Khat. Kua a? Adam. Lai Siangtho sung thukham a palsat, Pasian thukham a palsat pen i veka palsat ngeingai dana na tuat leh bel, mi pawlkhat ten maw gupna thu tel lo ai cia. Sia, kei tuni ka pianthak hang zingte hoih zo den lo hi veng ci. Na nisim khialhna tawh thu hong kikhen hi lo. Eden huana ne ken, na nek leh si ding, tua tawh thu kikhen pen a ne kha mi bangzah? Khat. Tua leh nang a ne lo bang hanga mawh hong kici? A ne pa tawh kizom. Na sang siam uh hia? Tua pen a Lai Siangtho sungah hong gen dan ahi ve maw? A Lai Siangtho na at uh leh Roma a lian 5 a neu 12. Late 51 tang 5-na. Late 51 tang 5-na. Roma a lian 5 a neu 14. Korintu masa a lian 15 a neu 22. Kizopna ci ngiat ai ve. Adam tawh kizop manin ci e. Mimawh kisuak a ci ai ve. Hong zui uh leh guai, Roma a lian 5. Na pulak uh maw, Roma a lian 5. A neu 12. Mi khat ahi Adam tawh kizop manin mi khempeuh mawh a, kua tawh kizop mana mawh ci a, Adam tawh kizop mana mawh. Tua hi ciangah na nek, na dawn, na tem, na muam mana mawh nei hi loin Adam tawh na kizop mana mawh hi teh a ci ahi ve. A telsiam uh hia? Gentehna in tua i Kawl galkapte pen amau mi a thah mana a mawh hi loin, mipi gal hi loin ah, that ta kei le zong a kizoppihpa hanga mipi gal hi khin limlim. A kitel dia. Tua ciang mawhna na bawl mana mawh nei hi loin ah, Adam tawh na kizop mana mawh nei hi zaw teh a ci ahi ve. Sangsiam hia? Kong zui lai ua le Late 51. Tang 5na, ka nu in hong pai a kipanin a mawhsa ka hi a. Koi pana mawh khin ci a? I nu in hong pai a kipan mawh khin ci ngiungeu ahi ve. Tua pen sepna tawh hi lo cih tel ding ahi ve. I nu in hong pai lai-a pau sia lo, i lungsim zong sia nai sam liang dia mah tawh. Khaini zong khawng a duh beba zong om sam dia. Ahi hanga mawh zo maw, mawh nai lo? Mawh zo. Tua hi cianga sepna hanga mawh hi loin Adam tawh kizop mana mawh i hih pen a kipsak ngiat ahi ve maw? Tua na tel mahmah ding. Hong zui lai ua le, Rom a lian 5, a neu 14. Adam hangin mawh nei i hih manin a khial nai lote zong mawh sihna khutnuai mah hi veve hi. A khial nai lote zong bang khutnuai ci a? Sihna khutnuai. Hih dan ahi ve, zawngtah kung nih om ding, khat gah ding, khat gah lo ding. Ahi hang zawngtah kung kiphuk ding ci leh a nih a phuk ding maw, phuk lo ding? Phuk ding. Mawhna na bawl lo hangin Adam hangin sihna khutnuai mah hi veve hi. A kitel dia. Khat hong zui lai ua le, Korintu masa lian 15, a neu 22. Adam tawh kizop manin mi khempeuh mawh a, hih pen mawhna nei i hihna hong lak ahi ve. Tua hi ciangah tuna bang hiam cih leh mawhna nei in ah, tuna hih lai-ah mawhna gah. Mawhna gah pen mi kim kibang maw, kibang lo? A gah deuh om, a gah lo deuh om. Ahi na, ahi hang gah le gah kei le mawhna nei maw, nei lo? Nei. Mawh nei hihna pen kua hang? Adam hang. A kitel dia. I tep i muam i nek i dawn mana mawh nei hi lo. Mawh nei ei mana a tep a muam a ne a dawn. Ahi hang tep ta kei le muam ta kei le zong mawh nei hi veve. Na sangsiam uh hia? Mawhna gah pen mi kim kibang lo. Ahi hang mawh nei i hih pen kibang. Ahi dia le. Tun gentehna in ah hong en ua le, hai gah a gah mana hai kung maw, hai kung ahih mana hai gah gah? Hong dong dih ua, hai gah a gah mana hai kung maw, hai kung ahih mana hai gah gah? Tua le mawhna i bawl mana mawh nei maw, mawh nei ei mana mawhna bawl? Mawh nei i hih mana mawhna bawl. Tua le mawhna bawl ta kei leng zong mawh nei i hih a kiamna. Hua lai-a numei paktat nu pawlkhat ten Jesu kiangah hong paipih hi ven maw? Tua lai-a Jesu kampau na ngai uh. Numei tungah a mawh ngei lo ten deng un ci le bel deng lum lian dih ve. Ahi hang Jesu in tua ci lo. Mawh nei keng a ci tengin deng un a ci leh, a bek ua deng ngam a mia? Numei tungah a mawh lo hang mawh nei lo om lo ci nai. Mawhna kinei kim, ahi hang mihing khempeuh bel gah kim lo. A kitel dia? A gah deuh mah zong om veve. Singkung mah tawh kibang. Guai khat hong gen ven ning, singkung zong i neih veve, a gah le a gah lo no koi pakta zaw? He? Zawngtah kung nih neih pen a gah le a gah lo koi pakta zaw? Hi maw? Tua le khat hong vaikhak ning ei. Na pianthak kei veve le zong gah pha lecin na pa lungdam ai. Nung nei pa lungdam ai. Amen na ci zam leu. Piangthak kei ve lo mang ci di. Gah pha ding. Tua zawngtah gah lote zong a kungin khoh lo kinang hi ven maw? Aina, tua lampi khawng a, amah kia kikhoh lo ai ci pai khawng na mu ngeu hia? A thu na theu hia? Gah pha lua. A kungin khoh lo. Tuate bang ci kul, nan kul, na nan kei le a hiang khawng kitan thei. Thei a nupite, na pasalte khawng hoi dangdang a. Pasalte khawng hoi dangdang a tun ciang a no kong khak kiang a tentan na pe pah lo ding in a. Na tate kia bang ci ni, pai wa, pai wa, na pa gah pha lua nang ni. I nan kul ding hi, nang kei leng a hiang khawng kitan thei. Maw? Kel lei khawng tuk khial le a hiang kitan di ve nai na. Tua hi dan a i ve guai na tel ding ua. I tep i muam i nek i dawi mana mawh nei hi loin mawh nei ei mana mawhna gah a gah. A yang gah ta kei leng zong bang nei? Mawh nei. A kitel hia? Hong zui ua le Jesu in. Note lakah mawh nei lo mas, mawh nei lo pen in deng masa un. A cihte a deng ngam a om hia? Mawhna bawl lo khat in deng un ci le bel a deng nuam om khat hi. A yang Jesu in mawhna gah lo ten deng un ci lo. Mawh nei lo khat in deng un a cihte a deng ngam om lo. Bang hang? Mawhna i gah lo hang mawh nei lo kuamah om lo. I telsiam hia? Tua ciangah i gah mana mawh nei hi loin mawh nei ei mana a kigah hi zaw. A yang na gah lo hang zong Adam hanga mawh nei na hi hi cih pen na tel kul ahi ve. Zangsiam hia? In nitak ciang bel zong gen lai ni na. A thu a pen numei tungah a mawhte pen mawhna gah ahi ve. A yang numei tungah na mawh lo hang mawh nopna lungsim na neih le mawh nei hi lel nai ve. A kitel dia. Kha ve lai. Mawh nei le mawhna gah a gen nuam kai ve maw? Kha ve gen lai ning e. Mi zi mi ta tungah na va bawh le tua pen mawhna gah ahi ve maw? Ai na le, a yang va bok ta kei lecin mawhpih nopna lungsim na neih le gah khia lo napi cin mawhna nei maw nei lo? Nei. Mawh nei le mawhna gah om. A kitel hia? Tua ciangah mawhna a gahte bek ci loin a neite ci tua i neihna pen koi pan? Adam pan. Na sangsiam uh hia? Numei tungah mawh loh lel pen bel siang gen leng gamtat hoih hi lo ahi ve. Pawlkhat pen a mawh lohna pen a ngah loh man khoih lel ahi ve. A lungsim hoih luat man hi khol lo zaw lel ina. Bang hang? Ngah loh man, a mun lem loh man, a thuak dih dan kihta. Si khawng in. Tua teng om kei taktak le bel kua teng i pelem ta maw? A yangah mi zi mi ta tungah i va mawh lo hangah mawhpih nopna lungsim pen kam maw kam lo? Kam maw kam lo? Kam lo ai. I sangsiam hia leh? Tua hi ciangah hong zui uh leh Adam hangin mi khempeuh mawh a. Tua pen bang mawhna kici a? Luahsuk mawhna kici ahi ve guai. Ei gah khiat mana mawh nei ei a, Adam hanga mawh nei ei a, Adam hanga mawh nei. Tua pen bang mawhna? Luahsuk mawhna. Tua luahsuk mawhna hanga bang piang? Mawhna gah hong piang. A yang gah ta kei leng zong bang nei? Mawh nei. A kitel dia? Tua pen bang mawhna kici hiam cih leh luahsuk mawhna kici a. Tua luahsuk mawhna hangin koi lai kitung hiam cih leh hell kitung hi cih Lai Siangtho hong genna. Roma a lian 6 a neu 23. Hell tawh kisai Lai Siangtho deihna mu leh Mate a lian 25 a neu 41. Mate a lian 25 a neu 46. Marku, Mate a lian 13 a neu 50. Marku a lian 9 a neu 48. Mangmuhna a lian 20 a neu 15. Hell tawh kisai Lai Siangtho maw? Tua pen Ni 10 i gen zong a mawhna thu pen a tom a tua hi mai e. I sau gen le i tom gen thu hi bekin maw, mawhna tawh kisai pen tua hi. Mawhna i cih pen thukham palsatna hi a, tua thukham pen Pasian thukham. Eden huan a kipia, kuan palsat? Adam. Adam hanga kua teng maw? Mi khempeuh. Bang hang? Kizop man. Aina, Adam tawh kizop man. Tua a mawh neite mawhna gah khia. A yang mi khat le khat mawhna gah kibang lo. Gah ta kei le zong mawh nei hi veve. Tua pen i luahsuk mawhna hang hi a. Tua luahsuk mawhna hanga koi lai kitung hiam cih leh, hell kitung hi ci. Tua i tel mahmah ding. Khai leh i man na hiam? Hehpihna tawh dawng ding uh leh hell om taktakin na um uh hia leh? Tua leh kua teng tung ding a hia tua hell ah? Bang e? Kua teng tung ding? Adam tawh kizom khempeuh tung ding ahi ve tua lai-ah. Tua hi ciangah na nu sung pana na suahkhiat phet a, van sazian tawh suak kei a, hell sazian tawh suak kei a? Hell sazian. Tua leh pulpit ah nau i ap cianga van sazian ahi a, han sazian ahi a? Pulpit ah nau i apte van tung maw? Hih pawlpi ah nau ap lo khat a sih leh pawlpi in tavuan a lai a? Tua hi ciangah pawlpi ah nau na ap ciangah han sazian ahi ve. A kitel hia? Bang hun ciangah van sazian? A pianthakte van sazian. Sazian nam thum pha hi ve. A suah phet a hell sazian. Nau na apte han sazian. A pianthakte van sazian. Tua hi teh hehpihna tawh gen ning zong kha na sa se dah un la. Na sung pana piang tate a pianthak nading na khitui la luang ngel lo, khaici la tuh nuam lo, thu la ngen nuam lo. Tua kum sik a suah lel tak pen hell sazian a beh laplap hi lel. Hell company kici ahi ve tua. Nang ta bangzah nei ta maw? Bang e? Nei nai lo e. A man dia tua kong gen. Tua na sung pana piang tate a pianthak nadinga na khitui la luang zo ngel lo, thu la ngen nuam lo, khaici la tuh nuam lo. Tua a suah khuakhua a suaksak a kum sik a suahsuah pen hell sazian a beh laplap hi lel tak e. A man dia? A man dia? Tua hi ciah a pianthak nading zong na awlmawh zawh kei leh suaksuak dah lel lecin tua hell tung ding no beh lap thapai te. A suaksa teng zong sin pha mahmah lo dia maw? Tua mana D.L. Moody in ah, kei nu bangbang nu kinei leh hell zong bawl kul kei inteh ci ngeungau sam hi ve. Topa'n tua nu thuphate ei tungah zong tungsak ta hen. Amen. Tua hi ciangah hong zui uh leh i suah phet a hell sazian. Nau i apte van sazian, sorry, han sazian. I pianthakte van sazian. Tua hi ciah nang tun bangzah vei suak khin? Nicodemus bang biakna makai ahih hanga suahkikna na thei lo ta zen. Tua hi ciah biakna tawh zong, biakna makaih tawh zong kisai khol lo. Nicodemus za hang mah tawh Topa Jesu in na suahkik kul ding hi a ci leh, tua leh kei ka nu sungah koi ci lut ding ci pen. Zong hai tatang mah teh. Biakna makai din pen pan tang hi. A kei ka nu gil sungah koi ci lut kik ding ci hem hamsan. A hai vang lak zong gol hai mahmah sa mai ve maw. Lawm, a Jesu in Kha Siangtho thu gengen a man tua. A action tawh na piah sawm kei mawk cih mawk pen. Biakna makai a yang a man na thei tuan lo ai ve. Ute naute, tuni a nang bangzah vei suak khin? Na nu sung pana khat vei suahna pen hell sazian ahi aw. Suahkikna a kici pianthakna pen van sazian hi pan ahi. Amen. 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 Kei hong Sia Thawng No Vin hong pantah zo mahmah na. Ka neu a kipana, tan 5 kipana hong pattah hi na. Thu ngensak thei e. Tuate thu ngensak thei e. Tan 7 ka pa ka Tahan Tuiphum biakinn khawngah, khangno hun khawngah thu gen ziau le ling e. Tuate Sunday school khawng zong ka siapa a om loh tekin ka lawmteng uk ziauziau e. In gen thei gawp mang le a Sia Thawng No nung kizuizui ahih cianga ci mai leng thu hon khat kilot ngah kei. Kilot ngah kei in Sia Thawng No amah mopawi a zui, sihna a zui, naumin phuahna a zui, hih lai-ah khulsei a zui, nupa kitawng a zui, mangsia thungetsakna a zui. Zui thei zui mawk kizui ahih ciang kilot ngah pum kei in. Mite mai-ah thu ka gen ciang mi in ah ka laisai na salua a panpan tah zo hi ven ci. Hi mah e, a yang ken ka sungah sih khamuanna na nei lo maw. Tua tawh kum 4 bang buai kai ve. Buai cih taka buai. Ka buai dan pen kek bang deih taka ke ding in ah, nih vei thum vei kizom le pen rapture a tung ding dan khawng a khansa in ah ka dip ko mang e. Leng kei leng cih khawng pekpek ka sungah om in ah. Khat veivei bang zana tho in Sia Thawng No en zel kai ve. A na omte ka lungmuang zel in. Lawmpa na lum biaibuai ahih cianga phalam ei. A zenzen in na om kei mawk le bel ei a cian hi lian mawk in ah. Tua ahih cianga kei bang bel pawlpi i cih zong a gol a neu phamawh kei. Gupkhiatna a kigel lohna pawlpi taisan in a ci lel kai. Amen. Amen. Na sehsuah khiakhia dingin ah gupna thu kigen ngei lo dingin nang piangthak kei le cih tua na piak sehsuah tengin lang hon tuan lo dia maw? Ai na le, lo a pi kuankuan ding, kikhawmkhawm ding, a yang a zankim zankang a ihmut cim lo liang a pai ding, a yang nang kilamdang kei le cih na khiatna om lopi. Tua hi ciang Sia Do Khup in a Covid lai-ah oxygen a nei lo pawlpi taisan in ci. Ken bel tun bel gupna thu a gen lo pawlpi taisan in. Hun nunung hi a ci kai ve. Hehpihna tawh zui ua le a lian mahmah. Gupna thu. Lai Siangtho in bang ci ta? A lian mahmah gupna. Gupna i ci ve a lian mahmah. Tua hi ciangah a taktak a pen pianthakna na neih le hell tawh a kipelh ding hi bekin pianthakna kician na neih kei le bel na lamtawp bel hell hi limlim mawk ai ve maw? Ai na le i lamtawp bel hell hi limlim mawk. Leitungah bel i zawn hang zong i nuai-ah mi bei kenteh, i hau hang zong i tungah mi bei kenteh. Ci mai ni, tua sang i zawn zawk hang zong i nuai-ah mi bei kei e. Tua sang i hau zawk hang zong i tungah mi bei kei leitung bel maw? Ai a, na sih ciang na tun nading thupi mahmah. Amen. Amen. Ngaihsun sun leu cin guai. Hih lai-ah i senpute khong hell a tun le zong phalam a sa lai kai ve, leitungah amau hizah hau mah tawh. Hell a tun le zong amau leitungah khansa ding tampi tak khansa khan phalam sa lai. Ei taktak hell tung leng i hehpih huai ding dan. Leitung a la mi sila, leitung a la i duh nei lo, leitung a la i deih nei lo, inn nangawn nei lo. Vangam tung kei lai leng ei vala leitungah mi hamsiam lo ding hi. Khatvei ngaihsun leu ci, leitungah ei hong eng om in na um limlim uh hia? Ei hong eng om in na om uh hia leitungah? Leitungah gam 100 le gam 90 bang om ci leng maw? Tua lakah ei hong eng om in, Kawlgam hong eng om in na om uh hia? Ngaihsun ve ua, ei hong kem ding teng i gal suak. I innpi lopi teng bom kikhia, hong kihal tumsak. Van man ngaihsun ve ua tun no. Hih pana teng 4, 400, 500 na khak un no, khak thei kisa kha ding. I naten bangmah tham a zang tuh kei uh lo. Ni tha pen 10000 kawl ah. Voksa tawi khat 15000 a pheisa na deih leh. Ni nga kuan dingin datsi thun lo di, tai sa ne lo di, sehsuak he lo di, sa tawi khat a suk. Leitungah ei hong eng a om lo di dan. Kei bang ka zinna ciangciangah thopuan a khung eng dia le Kawlgam bek thei. Min tho nei khol kei ve. Ei la, i meh tui lak khong, tho khong hong kibaptai zawzen mah tawh. A tho bang tawh hawp kha zawzen. Khat khatte bang lamkhial ia mi nak khong lut zawzen. An nek kip lai khong nit thei a. Ganhing tawh an a ne khawm laite hi ta se nei. Hi na zau ia. Tun kei Mali kong pai zawh kal thum na ding. Pasian hehpihna ka but bang taih kul kikkeuh lo. Siang dildel kei ai ve but nih ka puak. Kawlgam ah pulpit ah lam leng, lam, lam, lam ci leng khu ngei ngai hi bi. Pulpit a khu khahte bang vial. Mei tawh kap leng China khan. A tua pen i gawlna cih takin a ko thugente bang a khul, kei bang a khul luat ciangah inn pua pai kai ve. Tua kei le gawlna lua thu kigen. Tua pen pulpit tung hi lai hi ven. En hoh la sa zaw lai. Leivui panin hong lam to. Leivui panin kilapna om sa khol lo kai ve kei. A la taktak a mana sa di le leivui hong kilam to. Min phual hong kilam to, a sanna lam hong kah to. Lungmawl kei ka pum ka tang hong tuam hi. Leivui in hong tuam mahmah lai e maw i gam. Ai na le. Hi na zau ia. Leivui in hong tuam lai. Ngaihsun ve ua guai tua JCB tam lai bangte. Zawze leitung bup a tua bang om kente. Tai mai a mawtaw tai mawk ma khel la, i ma khel thei lo. A nung a khung ngei ngai. Tai lo la bang. JCB in hong khak vek pia khawl demdam. Ki-e thang a kithei khat zong om. A zawnna cia mawtaw pai kuan cia i mai bang ei ci su. Nu nang la nai a. Kithei san kei zo se. A tua bang pipia i dam hoh Pasian thupha sa bil peling bua. I nak a buan hak kei hi ve. Ai na, lawi lo i khawh ciangah, kei bang lawi lo cing li a nei kai ve khamtung kam lai. Kha khat ai ci siang lo hi ven. Satpiang nu sima buan dim den ke. Tua tawh a nungtate kiphasak kha mawkmawk lai hi ve. Pasian awlmawh lo lai mah tawh. I ang i pakha sum san khit te ni li ni nga khang te. A nga tang kuan peuh ci mawkmawk hi. Ute naute, van hauhna bek ei a hi ta he. Amen. Hih lei a ka hih thilthial hang, miten ka hauh lam thei lo. Amen. Tuni ka tunna bang bang na sa mahmah sa mai ve maw. Ai ang, a neipa a pianthak kei leh i khanggui kilaih ni ci leh a kiphal lo ding. Van hauhna ei a hi mawk hi. Amen. Amen. Van hauhna bek ei a hi ding thupi. Hi mah lo hiam a tawh guai. Tua ciangah tua awl lai-a ka gengen khat hong gen lai leng. Mi tampi tak pen bel a pianthak le a pianthak lo pen a sih lian dingte a kitel tampi om hi ci mawk ai ve. A kha awh lian dingte maw, a kha muang le a kha muang lo tampi tak kithei ci. In ko innkuan bang kei ka theih zawh ka pi, ka pu si, ka nu, ka pa si, li si ci mai. Ka pu bang pen amah law kimang hi na, Tonzang innpi pa in a, la sut a a na sa pai ve. Zola pen laikawi khat zong a theih lo hang. Zola khat a sut khit ciangah meihol tawh sual a git pen sun thum le zan thum sut zo ci ei ka pu hi. Lamdang. Laikawi khat zong bel thei lo. Ai ang a gal la, a tang la, tol la, a fek a lot ngah mang, sun thum le zan thum sut zo ci la. Meihol khat ta la dawng khat a git pen Sual khempeuh mehol vom khin zo. Ka pu pen tua za law kimang hin. Sia Thawng No Falam sang pan a man cianga a pa kong lehkalh. Na vak vo, na pu pianthak mateng kong hong hong lo di hi ngei ci lian. Sia Thawng Non suan thak pai a gen. Zingsang tunga pan nitak nai 3 te kong hong hong pan uh ai ve. Tua pen a sih di cianga tua za a law kimang pen thu ngen buapbuap a si hi ei. Tua Kaptel tangthu a ka gen ngei, Pu Khup Zuan a cih bang mah tawh. Kaptelte Pu Khup Zuan a cih bang. Sia Thang Gin hun lai-a amau piangthak masa. Sing a phuk le a kawng nuai siah sing in deng in, a kawng nuai siah zawm cip dan. A si ding, a sanggampa pai, sanggam aw, a si ding hi teh. Khasia ken. Na sanggampan ka khut tung tektek a ka saksa zu dawn in ci. Hai khat a piak leh ne nuam lo ci. A sanggampa heh lua. Na biak na theih un, u sung nau sung khen kham hi ci. Leituahna a sanggampa cia. A cia khit cia Pu Khup Zuan in ah, kei hong dawn ding teng pai ta hi ci, ci mawk ai ve. Halleluiah. Kician taktak ai. Kei hong dawn ding teng pai ta hi. Thuzui teng amau tua lai thuzui kici se mah. Thuzui teng kinohset ni ci. A gei-a Sia Thang Gin le a tapi daw teng nohset in tua khit teh Pu Khup Zuan pen si ci mawk ai. Tuni-a nang si lecin na kha a muang taktak hiam mah tawh. Tedim labu phuakten bel, a ci maw lungsim le pumpi, si ding a lum zongin, lungmuang takin kei ka si ding, tua manpha sisan hang. Sih khamuanna i cih tua liuleu ai ve guai. Amen. Ka khualzinna khatah sianu khat ciah ka eten leh lemsak tuak lo kei kai ciah. Sianu, rapture tung le nang bang cih sawm ka cih leh, siapa khe khong luai mai lo dia ci mai ai. Tua bang nemnem zawzen a i nuntak khak loh ci. Amen. Sanggamte, i khua zong kibang khol lo, i pawlpi zong kibang khol kei khanteh. Tena ka cih mah bang, doctrine bel a tuamte hi e. A yang pianthakna pen kibat loh theih lo hi. Amen. Pianthakna pen kibat loh theih. Tua ka khua uh a misi ka gengen pen hong gen kik mai. Ka mit a ka muh hin zong mangmawh kei ai ve. Kum 50 khong a pai in a, ci mai leng amah bel Egypt phuta zong a pai in a pin. A biakna laih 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 in ahi lo pi khat a leng zau mang khat hi in a. Kei bang ka gangte ai cia zan hak liang a kisel ngei kai ve uh. Nuihsan hi ciah. Tua pen a sih ding ciangah Tedim panah a tetke si tawh hong ciah hi. A zatui bei le a si lian dia kisial pinpen hi. Khuazangah kitutpih. Nitak nai 3 a cin ciangah hong si in ah, a sih ciangah a gei-a teng kap ngeingai. A kah ciangah a inn nuai pang lengto in ka inn tungpa si cin thau khat pudungsa deih tak ang lawi. A thau ngaih lua hiam thei lo a misipa phawng mawk ahi ve. Lawmpa hong hak hemham in tua ging bang hiam ci mawk. A gei-a nupi teng belek la kang thei vat lo. Nang si a kilawn ahi ve le. Tua leh a tua pan ka dangtak lua ci tui haipi khat kipia. Tua khit cianga hai taktak kingei ci mawk ahi. Minit 5 dam lai ven tua khit. Kei hai lua ing, kei hai taktak ing ci ci. A nupi tenah a behpa sam hopih mai ve ci. A behpa hong pai. Bang hiam na haina gen in. No na nau vai maw, na beh na phung thu maw, na biak na vai maw gen in. Bangmah gen thei lo. Kei hai taktak ing ci. A sawnna cianga Bangmah gen thei lo a hong si in. Tua pa a sih zawh kal khat ciangah ken naupang kem bawl in ah, Kha Siangtho in na sem, naupang teng kap, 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 kap. Khawl thei lo ahih ciang kei hong ka maih man a thu ka gengen leh, tua naupangte lak pan ah tan 2 a kah numei no khat hong dingto in, Mississauga pai in ka mai hong sute. A Mississauga thu gen tua numei no nu. Ute naute, ka mai a hel om hi, ka mai a hel om hi, ci maw. A sisa tua teng, tua teng, tua teng, tua teng. Ama suah ma a site minpi khong lo ziahziah. A tawpna teh tua numei no nun, tuma kal khat lai-ah a si, kei hai taktak ing ei a ci pa, tun hell khuk sungah om a, kei hai taktak ing ci-in awngawng lai hi ci maw kai. Tua bel kal khat sunga thupiang lian maw. Tua ahih ciangah leitungah bel thei zong kisa kha ni. A yak i theihna pen i neihna ahi loh khak ding. Amen. I theihna pen i neihna ahi loh khak ding. Tuate Sia Kam Hau i thancil lai a numei no a si khat zong ka theih khat om leuleu. Tua nu leuleu ciangah puan kikhu a, a cina gim mahmah pen langsa hi ve. Puanpak silhsa in kei ka lengto ding, a nopci kamah Jesu ka mu ding. A gawltawng pan tua la sa. Ka lamawk. I cina nu dam hi lo maw ci-a a puan a lem uh leh, amah a husan na khawl in na si ta. Sihna nam nih a om hi maw? Ei zong maw, ut leng ut kei leng si mahmah ding. Dena introduction a kong gen mah bang, leitung bel maw, hoih lam sang hoih loh lam manawh zaw. Ina zau ya. Hoih lam sang hoih loh lam manawh zaw. 7.7 zillin teh, tun 8.8, tun NASA tenah 9.5 a ci lai ai ve. 9.5 pen India bis ding maw, Nepal bis ding, khat zawzaw a ci lai ai ve. Kei ci ngaihsut ciangah 9 point taktak bang nung le bel, zilling le bel, Aizawl bang bel a vekin ci min ta ci kai ve. A cip kei tak mah le a ci ngam kai ve. 7.7 zong lei a tum heuheu maw kai te maw. Tua ahih cianga leitung pen kisia ding bek hi lo, na nuntakna zong kisia ding. Leitunga hauh zong thupi mah guai aw, i neih lai siah hanciam ni, i dam lai siah ahi hang. A tawntunga ding pen a baihsan om ngiat ta hen. Amen. Tua Michael Jackson za hang mah taw. Michael Jackson bang pen amah kum 150 nungta dinga a kilamen ahi ve. Bang hang hiam cih leh a sin sia le a sin a pia nuam, a kal sia le a kal a pia nuam, a lungtang sia le a lungtang a pia nuam. Mi 150 letmat thusa nei ahi ve. Mikangte pen tua ciang laih thei sa mai ve maw. In, tun nunga ka nite khat bang si in ah, aman a sih ma ah, ka sihte ka pumpi vanteng siavuante kiangah lu nuam ing ci a letmat thuai cianga, a sih phet a, a lungtang hoih ahih ciang lungtang kilakhia, a kal hoih ahih ciang kal kilakhia. Tua teng pen tua a dam lote kilaih thei ahi ve. Michael Jackson zong tua dana a laih ding mi 150 letmat thusa a nei ahi ve. Tua ahih ciang aman kum 150 nungta ning ci a awng leklek le lai ve maw. A yang kum bangzah te si, kum 50 te si mawk ahi ve maw. I nuntakna pen ei khut sung ahi lo dan. In a kisi thei lo mahmah a tawp a ci mai leng, ihmu a kitho lo thei hi mai ahi ve maw. Ihmu a kitho lo thei bik bek hi na. Tua ahih cianga sih khamuanna i cih khawng bel i neih loh a phamawh. Neih hamtang a kul. Amen. Amen. Tua pen i tel mahmah ding cih tua kideihsak mahmah ing. Kong deihsakna hong gengen ning in ah. Tun hih leitung bang pen tua NASA tenah a lunghimawh pen nimong tai. Nimong tai hanga wifi khong petau petau a om ahi ve maw. Tua bang pen vanleng tampi tak accident tua mai ve maw. Ni mong tai. Tua ciangah bang om lai. Hih zunkulong i cih teng, leitung kua teng pen tukum pen kitang sitset ding ci mawk ai ve, khat ve. Tua pen za tiutu bang teng phauh pian ding thei zo kei ung ci ai ve. Tua khit ciangah bang om lai ai ta. Suangtumpi lengte. Tua suangtumpi lengte bang pen leitung tawh kitat kha peuhmah leh a nuhmiu tua Fukushima khuapi ah a kikhia zah 30 a khauh ding hi ci mawk. Na khempeuh in leitung a lungmuan nading hong pia lo. Jesu sung bekah lungmuanna i neih kei leh ei a dingah lamet khat zong om lo. Tua ahih manin hua hell pen amah Lai Siangtho in a gen bek hi lo, scientist ten zong gen, tua khit teh kamsang prophet ten zong gen, a sisa a thokik tampi takin zong gen. Tua scientist te lak bangah 95 kum a, a Jacob a kicipa Siberia gama scientist pa in zong pi 8000 a tawh ciangah kawhawm khat tuak kha ahi ve. Tua lai-ah milompi kahna aw khat vei a na za ahi ve. Tua a set bang aman lakhia ngam nawn lo, a dum vuk suk. Tua pen amah Khristian hi lo napi in a tuahkhak thu hanga Khristian a suang ngiungeu ahi ve, tua a Jacob a cih bang. Tuate Lalnunsangi bangin ah, India gama Lalnunsangi bang, hell i cih pen leinuai a om hi ci ngiat ahi ve aman bang. Tua tsunami ciang meikuang hong phulkhia i cihte, tua ciangah meimual puakkham i cihte, hell them hi ci mawk ahi ve. Hell pana a lawtkhia, a them nengte ci mawk. Suangtui, sik hi lo, suang nangawn tui ci mawk. Tua pen sung Adam tawh a kizom khempeuh i thuak ding ahih manin, tuni in ah nang gup ngah lam na kitel hiam? Ahih kei leh hong kihotkhiat lam na tel na hiam? Tua ciangin ah, themkhat hong gen lai ning. Tu hun pen zon hun zong hi. Amen. Amen. Jeremiah 29 ah, note in hehpihna tawh hong zui uh leh, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Bang ciangah hong mu ding ci ai ta? Lungsim khempeuh tawh zong cih teh amah pen a gamlat om luat man hi lo ahi ve maw? Pasian pen nai om mahmah napi in a gina zon lote in mu lo hi. A yang gina zon mahmah leng Pasian pen nai om mahmah Pasian hi. Amen. Amen. Tua gentehna ka gen zel zong min ciamnuihna danin sang ding. Ka Delhi pai cil a airport ah ka kizon dan uh, hong zongte la a Sia Thang Lam mu mu ngei lo, kei lang dawnte mu ngei lo. A tua ni phone tawh kizong hi maw? Tua ka la lak a nak sau lak ah ki-et a thang lak kimu thei mahmah lo. A zawnna ciaman ka puansil hong dong. Sia nang bang puansil? Ken maw, a kang a khawk gial a ban sau khat. Nang e bang puansil ka ci leh, kei a tua ci a tua ci. A ci kici ka en leh ka nung a mai lam nga na paupau ai ve. A kei lam nga paupau, ka taw bang uh kimat diktak. A zawnna cia liang ko beng pen, nang maw kei hong zong ka ci. He, ka lai cia nang kong sak tak kong muh nak sawt e ka ci leh aman kei zong nang kong muh nak sawt. Kithei lo e, kizopna om lo e. Pasian pen nang thei, a yang na kikal uh a kizopna a om kei khak leh. Amen. Amen. Lungsim takpi tawh Pasian i zon. Halleluiah. Hong zui lai uh a kimuh theih hun lai-in amah zong un la, a nai om lai-in thu ngen un. I zon ngiungeu ding maw guai. Amen. Amen. Khat hong gen ning in ah, tuate i thu ngetna khat nei ni. Tua hih Palm lamah zong gen ning in ah, nungak khat khatvei hong hawh in, Sia aw, ken Jesu um mahmah napi-in khamuanna nei thei tuh keu lo. Hehpihna tong genpih ve ci. Ka laisai. Thupi ei tua ei ve ko deih. Na nga ko ci. Genpih, nitak khat genpih kitel thei lo. A ni nihna genpih kitel thei lo. Ni thumna genpih kitel thei lo. Kibang ci den. Kei zong a ni thum nihna ciah zingteng pai nawn kei ung ka cih leh hong kap mawk ai. Sia, no kha mangthang vei dan tua dan. Kei a piangthak lo sa ciah leh hell tung dih vek. Bang ciang pai nawn ken ci mawk le kei ka pianthak nai lo pi. A tua na pianthak lo ken bang cih dih ka hia. No kha tuipi gal khat dong a kha mangthang vei a na pai po tua ciang maw. Ye. Hong pai nawn kei o ka cih leh ka innkuanpih nun hong ngawi lo, an buh pan ang leng phei ka bil pangah hong pai nawn ken ci zawzen ken la man lohna khat nei ing ci bek vi. Man mai nge. Ai ta zaw kilawm lui ve, a kilawm ta kei zaw ken bang ci. Hong pai nawn kei o boy, hong pai nawn kei o ci. Ka cih leh a kapsa ciah namnam ai. Kel kong pan bang hong le et phapha. Sia na takpi maw. Hi ve aw, ciah ve, na ciah aw. Tua le kei hell tung leng ka sisan nang tung kisi le. Bang nang sisan kei tung kisi zenzen di. Innkuan khat hong sa nai maw. Ciah, ciah, ciah. Ka cih leh kapsa ciah to namnam in ka kongsa ka tun ciah ka lungnuam lo ai ciah kei zong va delh phei khuankhuan in. Hong pai dih ve boih ka cih leh ho thu mang sang a kapsa an kilih liuli. Kei leng pai nawn vet lo hi ve. A kapsa an kileh bang ai ha si ha. Na thei a na pianthak lo lam ka cih leh thei lo. Na theih loh mana piangthak lo nai ve. Na pianthak theih lohna kong gen dia. He. Na zuat pa man lo. Nang Sia Thang Lam hong zuat leng piangthak ning cih lamen nai ciang na zuat pan pianthakna pia thei lo. A piangthaksak thei pa na zuat ninin piangthak ni teh. Amen. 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 Tua ciangah i gama mi pawlkhat ten hih lam zong hi lele, gamdang zong hi lele, speaker laih laih lel mah tawh, budget nei le laih ciangah tutung kua sam dia le, tua bel hat hat lua ci, tua bel gen hak lua ci mah. No, na deihdeih uh a teel sim zawzen in mah tawh. Ahi na leh tua sam leng amah le amah cycle tong pai thei, budget tawm bei a ci tawh. Tua sam leng mawtaw tawh lak kul, gen hak lua a ci tawh. No, budget om mana speaker na utna nuam a, mim citen tang citen a na ten uh a, na speaker sapte un pianthakna pia thei lo, tua na tel siusiau ding. Tua ciangah Sia Thang Lam Mung hong pai mana nang a piangthak ding hi lo hi. A piangthak pa na zuat ni, na zuat ni ni a piangthak ding. Amen. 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 Tua ciangah tun zong ken hong pan ing mah tawh. Dente zong hong zom ningin maw, hong zom lel ningin ah, hih a gawl mah hong lutpih ningin. Amen. Amen. A yang na tel dingah Sia Thang Lam Mung tungah a kingak kha na om uh le bel kilamdang lo ding hi uh ci. A pia thei pa eite laizangah om hi. Amen. Kha Siangtho loin kuaman Pasian pen Pa ci thei lo ci mawk ahi ve. Tua ciang tuni-a i muak pen Kha Siangtho i ngen ta hen. Amen. Sep theih loh nei lo. Ahi na, bawl theih loh, kikhel zo nawn kei ning cih khawng na lungtangah na koih vet kei uh. Khel lah a nei lo, bat lah a nei lo Pasian. Amen. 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 Khat hong gen lai ding. Rema Asia Kawl ah tendan ka piak leh Kuanglian pana zu suai khat hong kah e. A suai dan, a suai dan vial liang. A meh tui bang a i ci suah ciang a khut ling keuhkeuh. A sik keu a bang a kam tung man lo a bei lam sapa bei. Ka mai a tu a mai bang ua pian phiupheu lo zen. Ken tendan pia pia. Sun khat hong tung maw. Kisan ziahziah. Lawmten um cih ngeingai mai zap tawh zap ke. Ka lung a kham dan zawze. Lente Facebook kong tung zen ven ci. Sia Thang Lam Mung tentan a khat si kici zen ven ci. Min khulsei bawl le a sisa nangawn hi nga. En khulsei bawl in a khat si ci bang. Facebook ang tung zen ven ci ci. A tua bel a zing pai e. Sia. Ci mai leng maw, a na kisa mai ve. Bai a na. Ka ci le, hai khat khong tulh leng bel tei pai te ci maw. Om maw. Tulh loh di la, sih sawm ke. Tulh ding la, biakinn sung hi maw. Koi ce, ho sisak lel ding. Ai kei le tulh dia, damsak ding ho. Inntek siate kia ka gel, inntek sia ka sih ding patau ke sang. Koi a sih zo zen sang pe lel dia, pe lel dia. Ka lei kem sum om lai ma. Kem sum ta zu lei di sa. Kem sum om lai ma. Om lai. Tua leh i kip a zu sai a mia. Ci la. A khangno makai khat uh. Pa mah lan dawng ah. A mun bang na lot ngah lo ngah ngai. Balei pa deuh le lawm nang balei deuh di. Thawl khat le. Tua pen a zi kiangah piau le ci a zi in hai a bung. A piak sawm le a tua pan. Ong pia ken ci mawk ai. Tua bawl a ahi ci hi. Ka sih le tua lo tawh si nuam zong ci. Bat lah a nei lo, khel lah a nei lo pen Pasian hi. Amen. Tua ahih manin tu zan in ah. Maw tu zan in ah. Na lungsim sungah na ki-ap in. Topa gupngah ka kitel hun mah tawh. Sih khamuanna ka ngah hun hong hisak hi. Mah tawh. Tua i vekpi in ah ki-ap in ah thungetna khat nei le. Bang hang hiam cih leh i nu sung pan i suahkhiat lian pen hell sazian hi mawk kei te mah tawh. Tua pan a suahkik khat vei suahkikna. Topa in ah tu tungah i hun tomno sungah hong piak ngiat nading mah tawh. I vekpi in ah dingto ni aw, dingto dih ni.